Selam dostlar, sizin менен Sulpan Yuvay hem birinci Başkurt подкасты Höyleş, Hakla, Üstür. Bizim подкasttın maksatı Başkurt tilini haklау hem üstürüge bağışlangan hem internet sitelerinde Başkurt kontentin көбәйтүү. Hem bugün bizim birinci konak, ol da buha Güzel Urazova, Tayfun Korultayevich hem Nail Yulgildin hem başka bilgili bloggerlar менен işlegen hem de disiplinanın atahı tüyetkende bu продюсер Рамиль Гафаров. Selam Рамиль. Selam Sulpan. Бенсинен мен әйтәһе киләйне, мен менә Рамилде үзем беләм һәм һиндә укыным, һиннән шундай фәһим һәм илһамланам, шуңа мин үзем шундай хупланган һәм белгән кешене беренче кунак итеп чакырдым. Шул минең әзрәк кенә тулкынлануым басылган өчен. Һәм әйтәһе киләйне, зур рәхмәт бүген һинең килгәнеңә, ризалашканыңа. Sulpan özüңә рәхмәт, чөнки һин язганда мин бөтә эшләремде күсердем дә. Бүген килдем, шуңа күрә сакырганыңа үзеңә рәхмәт. Ой, ниндәй рәхәт дигән рәхмәт. Рәхмәт күп. Һәм менә Рамиль Гафаров продюсер итеп таныштырдым бит инде, әйеме? Мин һиндә укып сыккан кеше буларак шундай модный һүзләрне беләм. Мәсәлән, бэкграунд. Үзеңнең әз генә бэкграундыңды үзең турында таныштырып үтәле. Мин ябай гаиләне. Әсәем Мәскәү районынан, атаем Күгәрсен районынан, студент вакытында танышкандар да. Өфөлә калгандар. Бәлки сактарда күбрәк әсәй якта, әнкәй менән картайымда үстем. 6 яшьтән булып 20-нче Фатима Хамид кызы Мустафина исемендәге мәктәптә укыдым. Башкорт дәүләт университетының тарих факультетын тамамладым. Адак институт права университеты тамамладым, армияла булдым. Шуңа күрә шулайрак тагын нимә һөйләйм. Агайым бар, өйләнгәнмен, кызым бар. Күп эшләр эшләйбез, блогерлар менән эшләйбез. Интернет селтәрендә экспертларны, блогерларны, артистларны теге русча әйткәндәй за кадром эшләйбез инде. Әйе. Димәк, шундай русча әйткәндә сәре кардинал һез экраннарның артында каласыз, әйеме? Шулай, әйе. Менә кешеләр менән эшләгәндә күбеһе күрәләр бит инде матур картинка, теге ничек килеп сыккан берәй мероприятиялармы, берәй кызыклы моменттармы. Шуңа күрә күбрәк без теге идея дип әйтәйек, табабыз, эзләйбез бит инде, инфоповодтар эшләйбез бит инде, кайһы бер мероприятиялар эшләр. Шуңа күрә күбрәк камера артында торып калабыз. Безнең продюсирование темаһына әле кайтырбыз. Һез менә блогда ла үзегезнең атайыгыз турында күп язагыз бит инде, үзегезнең фикерләрне язагыз. Атайың һәм әсәегез ниндәй төт фикер яки фәһим бирде шундай менә русча әйткәндә стержень һәм һез уны һаман да исләйсегез һәм шуның өчен рәхмәтлегез. Ниндәй фәһим бирде ата-әсәегез гаиләнән? Бәләкәй сактан атай менән әсәй иң беренче урында гаилә дип үстерделәр. Бәләкәй сактан караганда ла, безне менә атай иртәнән мәктәпкә апарып калдырайны, килеп алайны. Мин футбол менән шөгыльләнгәндә, улар миңа теге яңа буутчылар һатып алалар ине. Теге Европага бардым бит инде, унда уйнанык, ниттек. Шунда нимә кирәк вис алалар ине. Шуңа мин нык рәхмәтлемен. Бәләкәй сактан атай менән әсәй бөтәһен дә хөрмәт итәргә бит өйрәттеләр бит инде. Башкорт мөхитендә үстерделәр. Үзебезнең телебезне белерлек. Бәләкәй сактан атай, әсәй, әнкәй, картайдар, агайдар, апайдар бөтәһе лә теге бергә үстек инде. Шуңа күрә улар гел дә гаилә тип, тугандар тип гел дә ашкынып яшәнделәр. Шуңа күрә улар миңа шундай ничек алдылар бит инде. Гаилә беренче урында дигән. Хәзер һез минең аңлавымча шул принципты русча әйткәндә тотаһыгыз. Әйе, әлбиттә. Әле лә үземнең дә гаиләлә кайһы теге эшләр күп бит инде. Менә миңа әле 30 яшь, мин 30 менән 40 караһын үземә куйдым бит инде цель.
шәп итеп, күп итеп эшләргә, Алла бирһә, шуңа күрә кайһы бердә вакыт итеп тә итмәй. Ну, мин рәхмәтлемен Илүзәмә, гел ул аңлай. Шуңа күрә аҙнаһына бер тапҡыр ҡыҙым менән берәй ҡайҙа барабыҙ, уйнайбыҙ. Шуңа үҙемдең ғаиләлә лә шуны еткерергә тырышам. Аңлашылды. Менә һеҙ әйттегеҙ, үҫмер ваҡытта һеҙ менә футбол менән шөғөлләнгәнегеҙ, әйме? КВН-да ла ҡатнашҡанһығыҙ, Булды. мәктәп тормошонда ла актив әүҙем ҡатнашҡанығыҙ бит инде. Һеҙҙең менә шундай үҫешеү, ҡыҙыҡһыныу, тырышыу ҡайҙан килә ул? Һеҙ үҙегеҙ характерығыҙ менән шундаймы? Әллә быны ҡайҙан алдығыҙ? Бәләкәй саҡта менән ҡарағанда мин 5-нче класста уҡый инем, әйбет. Гел дә ниндәйҙер берәй мәктәптә саралар булһа, ҡатнаша инем. Белмәйем, ҡайҙан килгәндер ул. КВН-ға мин нисек эләктем? Минең ағайым 20-нче гимназияла уҡыны, күп туғандар беҙҙең унда. Һәм унда шул КВН, беҙҙең Централ КВН командаһы бар бит инде. Был менә аҙнала юбилейын үткәрә, кстати, беҙҙең команда. 20 йыл булып киткән команда. КВН командаһы. Как раз 2005 йылда ағайымдар беренсе булып команданы ойошторғандар бит инде. И мине кем әле бәләкәй саҡта Фатима Янбаева менән Ринат Нигматуллин, улар минән 1-2-3 классҡа ололар ине. Мине КВН-ға алдылар. Менә Рөстәмдең ҡустыһы тип. Шуға күрә шунан башланды инде. Үҙем ҡатнашыу бер 7-8 класста башланды. Сөнки мин унда футбол менән шөғөлләнмәнем. Минең операция булды. Миңә 1 йыл шөғөлләнмәҫкә ҡуштылар. Шуға күрә шунда әҙерәк сәхнә яғына сығып киттем. Анда беҙ күп итеп еңә торғайныҡ, Шаяниумда һәр бер йылда беҙ гел дә алдынғы урындарҙа була инек. Ул белмәйем ҡайҙан киләлер ул. Но минең уйлауымса, һәр бер кешенең үҙенең бит характеры бар бит инде. Һәм менә мин һуңғы арала үҙемде изучаю тип әйтәйем. Һәм шуларҙың береһен ҡараһаң, характерҙың береһендә миңә ныҡ внимание кәрәк. Мин уны яратам. Үҙем теге продюсер булараҡ серый кардинал тип әйттең бит инде. Камера артында булһам да, үҙемдең менә эстә бар ул. Шуға күрә менә был йылда мин үҙемә Instagram селтәрендә Рәсәй Федерацияһында сеть запрещена. ВКонтакте селтәрендә бит инде үҙемде медиа яҡтан алғараҡ, күберәк үҫешергә ниәт бар. Аңлашылды. Һәм мына футбол тураһында һеҙ хәҙер ҙә футбол менән шөғөлләнәгеҙ, бала саҡта хатта төрлө илдәргә йөрөгәнегеҙ бит инде. Һеҙҙең был тик хобби һымаҡ ҡына булдымы? Әллә һеҙ шул ваҡытта мына ҙурайғас билдәле Башҡортостандың беренсе билдәле футболисы булам тигән бар ине. Бар ине, әлбиттә, бар ине. Бәләкәй саҡтан футболды яраттым. Беҙ нейҙә йәшәгәндә, общежитиела еще, беҙҙең кухняла бәләкәй генә телевизор тора ине. Мин әсәй менән атай йоҡлап китә, тиҙ генә ипләп кенә сығып, Лига чемпионов ҡарай торғайным. Анда как раз команда шәп бар ине, Реал Мадрид тигән, Испаниянан. Минең әле лә бар хыял Сантьяго Бернабеу стадионына барып, футболды ҡарарға, уларҙың уйнағанын. И унда Дэвид Бекхэм дигән футболист була торғайны. Әле лә бар ул, уже карьераһын завершил как игрок. Шуға күрә мин уны ҡарай торғайным, миңә оҡшай торғайны. Әлбиттә, бар ине хыял Башҡортостандан беренсе профессиональ футболист булырға. Аллаға шөкөр, үҙебеҙҙең теге йылда уйнағанда, 94-нсе беҙ теге һәр бер ниндәй соревнованиялар үтә, ҡатнаша инек, шәп ҡатнаша инек, һәйбәт уйнай торғайныҡ. Мин теге үҙебеҙҙең командағалар егеттәрҙән ниндәй бер особенность бар ине. Мин һулаҡай. Мин һулаҡай менән яҙам, һулаҡай менән тибәм. Шуға күрә мине гел дә һул яҡта ҡуя торғайнылар. И шулай итеп беҙ Европаға барып ҡайттыҡ. Аҙаҡ беренсе йылда Италияла, Венеция ҡалаһында булдыҡ. Икенсе йылда беҙ Парижда булдыҡ. Шуға күрә шәп китеп бара ине. Әммә ләкин аҙаҡ беҙҙең отпуск булды бит инде. Мин ауылға ҡайтҡайным. Перитонит булды. Аппендицит шартланыла. Миңә операция эшләнеләр. И миңә 1 йыл шөғөлләнергә ҡушманылар.
шул вакытта 3 ай үтте лә, мин тагын тренировкага бардым. Ата-әсәгә әйтмәдем, мин нисә 13 яшь ине. И минең шов асылды ла. Тагын бер елга еще күбрәк шөгыльләнергә кушманлар. Ул бит инде менә 13-14 яшьтә кешенең организмы шәп үсә. Особенно ир егетләрнең. Шул вакытта мин шул вакыт арасында үземнең форманы югаттым. Һәм уже тренировкаларга азак килгәс, шул егетләр миннән нык алга уже киткәннәр. И мин шул вакытта аңланым, мин вакытымды югалттым. Нык обидно иде. Возможно, елагамдыр да даже. Помню, шул вакыттарды исләйм. Шуңа күрә азак мин теге КВН якка, сахна ягына киткәс, азрак шуның менән шул тишекте яптым дип әйтәм. Аңлашылды. Һәм менә нинди бала сактагы һезнең шундай иң йылы, якты истәлек? Йылы, якты истәлек. Һезнең шундай сразу Авыл вакыты искә килә. Авыл вакыты яй тугандар менән без апайдар, агайдар менән, һеңлеләр менән уйнай торгайнык, көтү куа торгайнык, һыу төшә торгайнык. Ата-әсәйләр теге без Мәсле якта әсәй апкайтып куйгас, теге Силәбе яктан кайтканда озын шундай кукурузалар саталар иде. Мешочекта шундай озын. Мондый түгел хәзер, озын. Олар һәрбер төсле ине, шуларды менә шул искә килде. Баласак бәхетле булды. Аллага шөкер, бәхетле булды. Һау сәламәт үстек, бөтә булды. Шуңа Аллага шөкер. Димәк, һездә шундай ябай авыл малае, көтүгә, мал озатканлыгы, Бәләкәй һыу сакта, төшкәнлеге. бәләкәй сакта минең беренче класска Өфөгә килтерделәр бит инде ата-әсәй. Һәм авылда бит инде ыштанды носкига дөреп кия торгайнылар. Миңа атай менән әсәем костюм һатып алдылар. Беренче теге гимназияга барам бит инде, костюм менән, рубашка менән, галстук менән. Минең беренче сентябрь фото бар, таң тишеге менән мин мөешкә торгам да илап торам, чөнки миңа атай менән әсәем костюмдың балагын дөрергә кушмайлар. Авылда мине өйрәткәннәр бысранмас өчен. Шуңа күрә кызык моменттар ундай булды инде ул. Бик кызык, Һәм югары уку йортына килгәндә. Югары уку йорты БГУ, тинегезме? БГУ. Нимә бирде һезгә югары уку йорты? Нимә бирде? Әйтеп киткәндәй, мин теге КВН уйнап йөргәс, минең агаем тоже юрист бит инде. Атай менән әсәем менә агаең күк юрист булырһың дип, бәләкәй сактан мине теге направляли дип әйтәйек. Азак вакыты килеп җиткәс, ЕГЭ бирдек бит инде. Имтиханды бирдек тә. Шул юриспруденция ягына минең бюджетка бал җитмәде. Ата-әсәй әзрәк шунда тиргәнделәр. Менә КВН уйнап йөрүнең, укыманың, мин онда репетиторларга калдыра торган йөрмәнем. Мин бардым да, үзем БГУга бардым да, документтарды анда теге приоритетность дигән нимә бар. Беренче юрфак тора иде, икенче тарих факультеты. Мин тарих факультетына беренчене куйдым. Миңа әйттеләр, һез бюджетка үттегез. Мин кайттым да, атайым менән әсәйгә теге факс дип әйттем, менә мин поступил, кәрәкмәй миңа, нәмәкәй коммерцияга бармайм дип, шул тарих факультетына кирдем. Ата-әсәегез менә һезне юристка индерергә теләгән бит инде, аларның ничек кабул иттеләр? Бер нимә лә әйтмәделәр, мин аларга гел дә рәхмәтлемен. Һәрбер үземнең теге решенияларга бит инде улар ярай гына дип әйтәләр гел дә ярдәм итеп торалар, поддерживать итәләр. Шуңа мин аларга рәхмәтлемен. Әмма ләкин тарих факультетын укып беткәндә, мин уларның теге нимәкәен әле желаниеһен үтәнем. Мин магистратурага, юрфакка кирдем бит инде, бит укырга. Азак мин бер эшкә төшәргә тора идем. Ул шул сфера менән бәйле бит инде. Миңа армия кирәк диделәр. Мин ярты ел укыным да армияга киттем. Армия сафтарында хезмәт итеп кайткас, укып беттем, кызыл диплом алдым да. Шул вакытта мин эшкә төшкәйнем. Теге эш хатусы булар, продажник, теге магазиндарда түгел, мин телефондан кассалар хатайным. Рәсәй буйлап, таңгы 8-дә килеп, Владивостоктан шылтырата башлагайным, теге якта уларның уже теге йокунан торып эшләй баштаган көндәре ине, кискә табай Калининград ягын шылтыратып торгайным. Һәм 6-га тиклем эшләйнем, 7-нче яртыга укуга йөгерәйнем.
Мин юрфакта укыганда, гомерендә теге исләмәйм, еренә әйткереп укыдым. Чөнки миңа әйттеләр, менә средний балл дигән һөземтә бар бит инде эшкә керер өчен, минең 4тә 8 булырга тиеш ине. Вис имтихандардан мин барыһында 5-кә бирдем, бер генә имтиханды 4-кә бирдем. Ул вообще 3 ине ул. Анда безнең преподаватель бар, Тимонин дигән, кем институт правала укыган белә, һәм шуны без теге поток күп бит инде студентлар. Бер потоктан 7 генә 8 генә кеше 4-кә бирде. Барыһына ла 3 куйдылар бит инде. Шуңа күрә минең кызыл диплом булдыла. Мин уже эшләгәс, азак һорау торгас, кайда, нимә, мин әсәйемне атайга әйттем, менә дипломдар, менә булды. Әмма ләкин бул минең теге желание түгел. Мин үзем юлымды табаһым килә дип әйттем. Шулай булды. Аңлашылды. Хәзерге шөгылеңә килгәндә, продюсирование. Каты итеп әйткәндә, һәрбер кишектән теге мин продюсерга укып сыктым, мин продюсер курсларын үттем дип һөйләгән бит инде. Гомумән, нимә ул продюсирование һәм кем ул продюсер? Продюсирование менә элек караганда, продюсирование дигән һүз күбрәк артистларга бит әйтә инде. Менә аның бар продюсеры, ул артистты алга сыгара, уны теге билдәле итә дип әйтәләр бит инде бит. Әлегә әйткәндә, теге маркетинг якта әйткәндә, продюсирование ул кеше, например, әйтәйек, Сулпан, берәй предприниматель икән ди. Һинең берәй, например, салон красоты бар икән ди бит. Һин беләң нисек унда кешене буярга, нисек матур итеп әйтергә. Мин продюсер буларак беләм Сулпанды, ул практик, уның анда салон красотыһы бар бит инде, һиңа кызлар килә. И менә продуктовая матрица дигән нимә бар бит инде маркетингта. Һинең продуктовая матрица услуга бар бит инде. Һин кешеләргә буяйың. Менә һиңа киләләр, анда туйгамы, туган көндәргәме, матур итеп буяйсың, ибәрдең. Һиңа акча түләйләр. Әмма ләкин шундый ук кызларны һин өйрәтә алаһың. Мин киләм дә, Сулпан, әйдә, һинең менән бергә курс эшләйек, матур итеп курсты өйрәтәйек, кызларны хатаек. Шуңа күрә һинең продуктовый матрицала яңа позиция килеп сыга. Шул продюсирование дип атала инде, ябай һүзләр менән. Әмма ләкин һин дөрес әйттең, маркетинг интернет селтәрендә күбеһе кешеләр теге шаблонны укыйлар да, шаблонны эшләйләр дә, үзләрен продюсер дип әйтәләр. Әмма ләкин ул дөрес түгел. Нимәгә? Мин үземде продюсер дип әйтә алмайм. Чөнки продюсер дип күбеһе әйтәләр дә, продюсер инде ул. Әмма ләкин минең хатыуда опыт бар бит инде. Мин дусым менән инвестиция стартап компанияга привлекал. Мин беләм нисек переговоры вести бит инде, нисек үземде хатырга, нинди презентация эшләргә, нисек үзеңде күрһәтергә дип әйтәйек. Мин беләм нисек отделдар менән эшләргә. Без унда отдел техподдержки эшләгән бар, отдел продаж эшләгән бар. Һәм SMM яктан менә SMM дип күбеһе 2021 елда башланлары бит инде. Аккаунттарды алалар да, уларны күтәрәләр. Алып баралар, матур итеп, онда хүрәттәр төшерәләр, снимать итәләр. Һәм әйткәндә, гомумән шуларны алганда, шул опыт менән мин бүген шөгыльләнәм һәм кешеләргә ярдәм итәм. Әйтеп киткәндәй, менә минең теге продуктовый матрицала 3 направление бар. Беренче направление ул продакшн. Без менә коммерческий бизнеска, кемдер үзләренең услугалары бармы, әллә товарлары бармы, уларны ярдәм итәбез хатырга. Видео төшерәбез, блогерлар менән эшләйбез. Икенче направление ул продюсирование. Менә Наиләгә белән ел килдем бит инде, Без уның менән эшләй башлаганда, уның 7000 подписчик ине. Менә монда скрин, сыкын, Хәзер уның 90,000-дан ашу. 90,000-дан ашу, шул вакытта без уның менән 12 поток укучылар сыгардык. Уның укучылары 20 страндардан күбеһе. Һәрбер Казакстандан да бар, бүтән СНГнан да бар, Европанан да бар. Кайдан гына юк, улан хатып алалар. Мин шул әйтеп киткәндәй, үземдең вис эшләгән сакта
мәктәп вакытында, маркетинг вакытында, компанияларда эшләгәндең опытын йыйып, шул өлкәлә бөтә применять итәм инде. Шуңа күрә шул бүгенге көндә продюсер ул теге әзрәк неординарный подход менән эшләргә кирәк, не шаблонный подход менән. Менә кичәге генә без Наил агай менән хоккейда булдык. Һин хоккейга йөри башладың, күргәнем бар, һиңа охшагандыр, әйбет. Салават Юлаев ЦСКА клубы менән уйнаны һәм без унда интеграция эшләдек. Матур ролик сыгыр, бәлки һин аны күрһәтеңдер подкастта, әйбет. Мин нимә эшләнем? Мин пресс-служба Салават Юлаев менән сыктым, һөйләштем, идеяны һаттым уларга. Улар безгә һәйбәт урындар таптылар, бирделәр. Матч вакытында төшерергә кирәк бит инде. Унда мин теге организационный вопростарды решать иттем. Наилдың ягынан нимә кирәк? Идея уйлап табырга, килергә, төшерергә. Мин теге кадр артында тегеләй былай вис югырып йөрим. Тегеләй былай монһын, булар китһендәр, булар торһындар, анда тегенһе кирәк, моныһы кирәк, шуны эшләп йөрим. Шуңа карап продюсер кайһы бер вакытта ассистентта булып китә, кайһы бер вакытта сторис мейкерда булып китә, кайһы бер вакытта теге күткәлә тибә. Әйбет. Кайһы бер вакытта яратып ала. Әйдә, молодец, киттек, эшләйек, алга. Теге шундый кеше инде. Шуңа күрә продюсер теге гомумән алганда күп характеры һәм навыктары булырга тиеш дип уйлыйм. Димәк, продюсерга укып сыгу гына етәме, әллә унда менә һеҙҙең менә бэкграундығыҙ әлбәттә тәжрибәгеҙ күп? Менә продюсер әйттең бит инде, минең уйлауымса, менә әйтәләр бит инде, һәр бер кеше предприниматель була ала дип. Минең уйлауымса, һәр бер кеше предприниматель була алмай. Һинең характерыңда хатырга белһәң, һөйләшергә кешеләр менән белһәң, килеп сыгасак. Әмма ләкин һәр бер кеше теге шаблонны укыта ала, о, мин предприниматель дип әйтә. Теге үзең хатаң, үзең тораң, үзең итәң, ул предприниматель булмай, ул теге ремесленник. Предприниматель, мин, наверное, үземде теге продюсер больше предприниматель дип әйтәйек. Потому что предприниматель рус теленнән алганда, теге коренное слово предприниматель. Һәр бер тапкыр берәй нинди варианттар табырга. Шуңа күрә минең характерымда бар шундый момент, мин гелдә һәр бер яктан эзләп яңы менә ниндей направлениелар керә. Менә искусственный интеллект башланды бит инде, бит. Направление вот теге обучение шул башланганда, мин һәр бер яктан карайм, кайһы якка кереп, кайһы яктан акча эшләргә булганын күрәм. Димәк, менә һеҙ мәктәп ваҡытында ла байыҡ әйтеп үтеүебеҙсә, шундай төрлө яҡтарға ҡыҙыҡһыныу бар ине. Һәм хәҙер ҙә һеҙҙең менә предпринимательствола, продюсированиела төрлө яҡҡа шул ҡыҙыҡһыныуығыҙ бар, әйме? Эйе, менә әйтеп киткәндәй, мине бәләкәй саҡтан әнкәй менән ҡартайым яңылыҡтар ҡарай торғайным. БСТ телеканалын ҡарайҙар ине, Беренсе каналды. Һәм мин бәләкәй саҡтан ҡарап үҫтем менә яңылыҡтарҙы. Геополитика нимә беҙҙең була бит унда. Берәй нимә переговорҙар үтте, доллар төштө. Мынһын бөттө, доллар күтәрелде. Или направление, например, маркетингка тиһәк, әйбет. Мин Рәсәйҙеке генә теге блогерҙарын ҡарамайым. Мин Европалағы, Америка Ҡушма Штаттарындағы, төгөндә бында булған блогерҙарҙы ғына ҡарайым. Ҡарап үтәйек предпринимательдәрҙе. Менә список Forbes тиҙәр бит инде, әйбет бар. Шунда кереп ҡараһаң, һин беләңме список Forbes-та кем беренсе урында тора? Гейтс? Юҡ, ул где-то хәҙер 4-нсе микән, 5-нсе микән. Беренсе хәҙер Amazon-ныҡы Джефф Безос тора. Әйтеп киткәндәй, унда Илон Маск, Джефф, даже Илон Маск уны беренсе урында сыҡты шикелле ул. Һәр бер шул миллиардерҙы ҡараһаң, улар үҙенең состояниеһын, әйбет, һуңғы 20 йылда заработали. Һәр береһе яңы һулыш килгәндә, эҙләп табып, шул направленияны үҫтереп, күп итеп аҡса эшләгәндәр. Шуға күрә минең уйлауымса, менә Башҡортостан йәштәре күп бит инде ҡарайҙар, аралашалар. Минең уйлауымса, һәр береһе беҙҙең менә йәштәр ҡарарға тейештәр. Ҡайһы яҡта кем нимә эшләй. Теге күберәк менә әйтәһем килә, йәштәр менә күберәк ҡараһындар ниндәй возможностьтар бар. Менә бар бит инде ҡайһы бер кешеләр нитәләр ҡарайҙар ҙа,
берәйкемдәрҙе и там страдают. Ә һеҙ ҡарағыҙ, менә йәш егеттәр, предпринимательдәрҙе, блогерҙарҙы, артисттарҙы, кем нимә менән шөғөлләнә. Тырышығыҙ, танышығыҙ, яҙығыҙ, һорағыҙ. Менә миңә кисәге генә, кисәге түгел, һуңғараҡ бер егет яҙғайны. Маркетолог Алмас дигән егет, Алмас, ҡараһаң һиңә ҙур сәләм. Ул миңә әйтте: Рәмил, мин һине күрҙем дә, яҙҙым, ә һин ябай ғына һорауҙарға яуап бирҙең, һиңә ҙур рәхмәт тип. Минең уйлауымса, һәр бер кеше әҙерәк кенә асығыраҡ булһа, беҙҙең халыҡ, беҙҙең йәштәр күберәк бер-береһен хөрмәт итеп, ярҙам итеп йәшәһә шәберәк булыр ине. Сөнки ҡараһаң, беҙҙең башҡорт берәй баш күтәрһә, бөтәһе лә уны батыра. Улай кәрәкмәй. Кеше өсөн ҡыуаныр кәрәк. Кеше өсөн берәй кем килеп сыҡһа, уны поддерживать итергә кәрәк. Әммә ләкин менә нимәлер шундай моменттар була ул. Шуға күрә әйҙәгеҙ йәштәр, әҙерәк үҙебеҙҙең мышленияны положительный яҡҡа үҙгәртәйек. Менә шул хаҡта һорау биргә килә ине. Башҡорттарҙың менталитеты тиҙәр бит инде. Менә башҡорттар скромный, уларға байлык килешмәй тигәндәр, тип әйткәндәрен ишеткәнегеҙ барҙыр моғайын. Һеҙ шуға шул әйтемгә нисек ҡарайһығыҙ? Элек-электән бит күргәндәр, Аллаға шөкөр, булғанына рәхмәт тип. Дөрөҫ, әммә ләкин менә материаль яҡтан ҡарағанда, күберәк аҡсаң булһа, һин күберәк эштәр эшләй алаң. Кешеләргә эш урындары асырға була. Кешеләргә ярҙам итә алаң. Шуға күрә минең уйлауымса, бай булыуҙың бер ниндәй ҙә насарлығы юҡ. Бай булып, кешеләргә пример булып, һин ярҙам итеп йәшәргә можеш бит инде, кешеләргә үрнәк булырға можешһың. Шуға күрә байыйыҡ, дуҫтар, насарлығы юҡ уның. Кеше менә үҙгәрмәй. Үҙенең башында менә булғас ул, возможность булғас, ул кешеләргә ярҙам итә ала, эштәр асай ала. Кешеләргә менә әйтәләр бит инде, менә Аллаға шөкөр етәмен һала, етеүен етә лә ул, әммә ләкин шәберәк йәшәйек, шәп йәшәйек, бай булайыҡ, мул булайыҡ. Рәхмәт, был бик илһамландырғыс шундай һеҙҙең әйтемегеҙ булды. Һәм менә продюсированиеға килгәнгә тиклем һеҙҙең тәжрибәгеҙ шундай күп булды, опытығыҙ күп йыйҙығыҙ һәм ошо продюсированиеға тиклем һеҙ нимәләр менән шөғөлләндегеҙ? Минең белеүемсә, һеҙ әҙерәк бизнесмен да булғанһығыҙ, найымда ла эшләп ҡарағанһығыҙ. Менә шулар тураһында ҡыҫҡараҡ һөйләп китәгеҙ. Менә йәштәргә беренсе совет тип әйтәм микән, мин армиянан ҡайтҡас, уҡыным бит инде. Шул ваҡытта мин һатыусы булып урынлаштым. Панайму. Минең зарплата унда мин һатыуҙан KPI тип атала. Күпме һатамын, күберәк зарплата була. Минимальный морот ҡына беҙгә түләйҙәр ҙә. Ә ул моротҡа мин анда ғаилә ҡорҙом, никах булды бит инде. Квартира өсөн түләр кәрәк, бензинға машина кәрәк, ҡатыныма матур күлдәктәр алырға кәрәк. Шуға күрә шул ваҡытта мин күп һата башланым. И шул опыт бик миңә ныҡ әле лә ярҙам итә. Сөнки мин унда шылтыратып көнөнә 100-120 тапҡыр шылтырата инем. Һәр береһе, кемдер һине унда һәйбәт кенә әйтеп, берәй ҡайҙа ебәрергә әйтәләр. Ҡайһы берҙәре тиргәшәләр, ниңә миңә шылтыратағыҙ, миңә кәрәкмәй ул, нәмәкәй тип. Күбеһе кешеләр инде менә шул опыт миңә ныҡ ярҙам итте. Менә кем йәштәр нимә эшләргә белмәйегеҙ икән, барығыҙ һатыуға. Ул шул опыт ғүмер буйы һеҙгә ярҙам итәсәк. Икенсе направление, менә минең дус егет Тамян, ул инвестиции привлекать итә стартап компанияға. То есть стартап нимә ул? Яңы бизнес. Шуңа беҙ инвестор табып, аҡса табып, отделдар эшләнек. Минең тәжрибә булғас, эшләгәс Панайму, Тамян миңә әйтте: Рәмил, әйҙә компания эшләйек, һин исполнительный директор булаң, отделдар эшләйек. Шуға күрә мин унда кешеләрҙе эшкә алдым. Ҡыҙҙарҙы, егеттәрҙе, отдел техподдержки, нисек уларына взаимодействие, шунда мин күп уҡыным. Беҙ Мәскәүгә лә барҙык, Санкт-Петербург ҡалаһына ла барҙык. Шунда күп тәжрибә алдым һәм шуға күрә бизнес эшләгән опыт тоже булды.
Шул вакытта мин реклама направлениеһен өйрәнә башланым. Чөнки без теге компанияга алабыз бит инде реклама эшләгән егетләрдә результат юк. Мин үзем матур итеп өйрәнергә булдым. Өйрәндем һәм результаттар килә башланы. Безгә күп партнерлар килә башланы, кешеләр һатып ала башланы күп итеп. Безнең теге шәп результаттар була башланы. Шуңа күрә мин направление рекламаһын укшаттым. Ул таргетированная реклама дип атала ине. Социаль селтәрләрдә һин куяһың. Менә, например, һин кызыкай бит инде. Evet, һин берәй яратаң ти, нимә яратаң? Давай, башкорт китаптарын яратаң ти. Мин беләм, бар кызлар, менә портрет дип атала бит инде. Кызлар 18-дән 25 яшькә тиклем башкорт телен яраталар, театрга йөриләр. ВКонтакте селтәрендә теге башкорт пабликтарына язылгандар. Мин шул портреттарда язам, например, кызлар, студенттар, китапты яраталар. И шуңа настраиваю реклама. И һиңа ул реклама килеп сыга. Азак һин теге һиңа охшай бит инде, һин керәһең ссылка буйлап, и берәй ниманы һатып алаң. Шул рекламаны мин өйрәндем, караным, эшләнем һәм результаттар килеп сыккас, пандемия башланды. Исләйеңме, без бөтәһе өйдә утыра инек. Онда безнең мин шул вакытта Илүзәгә без магазин ачкайнык. Күлмәктәр, онда хатайны кызларга, онда матур аксессуарлар дип әйтәйек. Шунда мин весь рекламаны үзем эшләйнем. Һәм результаттар булды, һәм шул пандемия вакытында мин аңланым, бөтәһе өйдә утыргас, безгә азык-түлек продуктларны өйгә китерәләр. Тышка сыгырга ярамай. Бөтәһенең дә бизнестары торды. Мин шунда 5 товарларны өйгә алдык та. Өйдә утырып интернетта теге язамын. Үзегезнең ирегез менән өйдә утыраһыгызмы? Һезгә теге скучнамы? Матур итеп үзегезгә күлдәктәр алыгыз, ни итеп алыгыз дип реклама алдым. Һәм без бер азнала 1 айлык выручканы эшләдем. Мин Илүзгә әйттем, әйдә, всё, магазин офлайнда хатайык, онлайнга күсәйек дип. Шул вакытта миңа шул теге направление онлайна нык результат күрһәтте. Опять теге дип әйтәм, опять теге рус әйткәндәй, теге үземнең шул характерда ни бар, кайһы яктарда нимә теге актуаль дип мин шуны күрәм. Һәм шуны теге гипотеза һамак теге тестировать итеп карыйм. Гипотеза эшләһә, Аллага шөкер, без онда эшләйбез. Гипотеза эшләмәй икән, ярай, теге расстраиваться итмәйбез, опыт дибез дә, дальше пробуем. Шулай. Аңлашылды. Һез менә төрле эшләгәнһегез бит инде, төрле яктарда тәҗрибәгез күп. Шул якта уңышсызлыктар булдымы? Әлбиттә, менә продюсирование дип әйтәйек бит инде, әйтәләр, вот мин онда таптым эксперт, без уның менән анда 5, 6, 10 миллион эшләнек дип. Әмма ләкин шул продюсерлар һөйләмәй, теге мин уны әйтәмен рабочая связка дип. Менә мин Наил агайым менән эшләйм, без 2 ел эшләйбез. 2 елдан ашу. Әмма ләкин уның янында мин тагын икенче экспертлар менән эшләнеп караным. Риэлторлар менән там, икенче бер направление психологтар менән, теге кем маркетплейстар менән шөгыльләнә. Әмма ләкин ундай результаттар булманы. Шул күбеһе продюсерлар әйтмәйҙәр, что улар теге рабочая связка тапкан дип. Аңлашылды. Аңланыңмы? Теге булар теге күрһәтәләр результаттарны гына, теге үзләренең теге неудачный, так скажем, результаттарын күрһәтмәйҙәр. Мин теге үземнең социаль селтәрләрдә, теге разборларда булганда һин исләйеңдер, бәлки күрһәткәндер, кайһы безнең ниләр килеп сыкманы. Һәм улар булырга тиеш. Әмма ләкин күбеһе кешеләр 1-2 тапкыр теге пробуют та, кулдары төшәләр дә, эшләмәйҙәр. Менә нисек шул уңышсызлыктардан һуң үзеңде кулга алып, тагын шунда дарырга, тагын алга атларга, нисек тагын куркмайынса яңа өлкәгә барырга? Менә һез менә яңа өлкәгә барырга дип әйттең бит инде, Әмма ләкин мин менә SMM менән шөгыльләнгәндә, менә реклама үзем настраивать итәм бит инде. Шул вакытта мин Наимда эшләнем. Миңа беркем дә гарантировать итмәй, Рамил, хәзер һин онлайнга китәң дә сразу 100 мең акча эшләйң дип. Шуңа күрә һез үзегез теге башыгыз менән аңлап, эшләгән эшегездән китеп сразу китергә ярамай. Һез монда эшләп,
монда берәй инде фундамент эшләп, менә яңы өлкәлә берәй анда теге был зарплата алгандай результат эшләһәгез, үзегездә теге уверенный булһагыз гына, шунда гына уже яңы өлкәгә китергә кирәк. Менә әйтәләр бит инде результаттар булырга тиеш. Менә предпринимательствола, менә без Наил менән эшләгәндә, Наил агайның шундай момент булгайны. Ул 7 ел буе Наимда эшләне, БСТла. Безнең бит инде запуск үтә. Безнең 1 ай эшләйбез, 2 ай зарплата юк. Акса юк. Уңа авыр ине һәр бер ай зарплата булмагас. Мин теге предприниматель буларак мышление булгас, мин үземнең теге акса килде, айдар буйлап распределять итәм. Шуңа күрә менә монда мышление менән тоже күп эшләргә кирәк. Күбеһе кешеләр теге проигрывают уже вот здесь, башта. И менә һәр бер өлкәлә яңы эште эшләгәндә, һез теге гипотеза һамак карарга тиешсегез. Ул өлкә һезгә охшаймы? Һез онда эшләй алаһығыҙмы? Чөнки менә ул предпринимательство ул ауыр. Һин көндә берәй ниндәй проблеманы хәл итәһең. Һин көндә эшләйһең. Һинең юк теге 5-тән 2-гә теге 5 көн эшләнең, 9-дан 6-га тиклем 2 көн ял иттең. Теге миңа дус әйтә, мин нимә? 9-га килдем, 6-га киттем, 2 көн ял иттем, миңа рәхәт. Әмма ләкин без теге таң тишеге менән дә эшләйбез, төнөн дә эшләйбез. Шуңа күрә һәйбәт итеп ял итәһең килһә, һәйбәт итеп күп итеп матур машинала йөрөһең килһә, теге фатир алаһың килһә, берәй кайда ял итәргә бараһың килһә, шундый вакыттар булырга тиеш. Мына Наим тураһында һорау бирәм дигән, һез уга җавап бирдегез шикелле. Кемдер мына хәзер күп яшьләр Наимдан китергә теләйләр бит инде. Әмма ләкин уларның ышанысы җитмәй, улар мына китергәме юкмы, киткем килә, әмма белмәйм, куркам, акса җитмәс дигән һымак уйлар күп бит инде. Нинди кәңәш бирәсегез? Менә күп яшьләр бит инде хәзер направление зумеров тиҙәрме әле уларҙы. Һәр береһе универдан уҡымайҙар. Эшкә төгөндә бер менә кисәге генә бер егет менән осраштым. Әсәһе миңә Инстаграмда яза. Рамил, улым бар ти бит инде. Өйдә ултыра, эшләмәй ти бит инде, һөйләшеп ҡарале ти. Егетте саҡырҙым. Һөйләшәбеҙ, 19 йәш. Ҡайҙа уҡының тим бит инде. Мында уҡыным ти. Мында эшләп ҡараным, мында официант булдым. Һораһам, күпме ай эшләнең? 1 ай эшләнем мында, мында 1 ай эшләнем, төгөндә. Ниңә 1 ай гына эшләйең тим? Әллә онда ялҡау килә, мында ный, мында төгөләй. Шуға күрә әҙерәк тырышлыҡ кәрәк. Тырышлыҡ кәрәк һәм мин уңа әйттем, әйҙәле һин менә был эште эшләп ҡара, мында эшләп ҡара, мында эшләп ҡара тим. Әммә ләкин әҙерәк теге внутренний стержень тип һөйләштек бит инде. Шул булырға тейеш. Ғөмүмән әйткәндә, беҙҙең менә ер шарында көндән көн үҙгәрештәр бар. Һәм һеҙ Наимда эшләмәһәгеҙ, һеҙ 30-40 йәштә шулай уҡ мыжып ултырасаҡһығыҙ. Үҙегеҙҙең ғаиләгеҙ, балалар булғанда әҙерәк теге ответственный булырға кәрәк. Шуға күрә Наимда эшләп, үҙегеҙгә опыт йыйып, аҙаҡ ҡына берәй эшкә тотонһағыҙ, шәп була. Менә күп бәлки күргәнһеңдер, ҡайһы бер йәштәр 20-25 йәштә миллионер булалар да, 30 йәшкә килеп еткәндә ҡараһаң, улар вис аҡсаларын күбеһе түгеп бөтәләр. Исраф итәләр. Сөнки улар баштары менән ундай суммаларға әҙер түгел. Менә әйтәләр бит инде күп психологтар, менә планды ҡуйғанда, например, һин 25 мең эшләйһең икән, сразу 500 мең эшләйем тигән план ҡуйырға ауыр. Менә мында һинең башың әҙер түгел уңа. 25 эшләйһең икән план, ҡуй үзеңә план 50 мең. 50 мең. Нисек мин 50 мең эшләргә могу? Менә Наимда кем эшләй икән, һеҙ оҙаҡ эшләй икән, зарплатағыҙ һеҙҙең 25 мең икән, барығыҙ ҙа әйтегеҙ руководителгә. Бына мин үземдең опытымды һөйләйем. 1 йыл эшләйем, зарплатам шул уҡ. Әммә ләкин мин результат күберәк китерәм. Компания күберәк аҡса эшләй. Шундай результаттарығыҙ булһа, мөмкинме миңә зарплатаны күбәйтергә тип? Күбеһе уны уйламай ҙа әйтергә. Улар ултыралар, нитәләр. Менә мин шул компанияла эшләгәндә килдем дә,
Мин унда продажник булып эшләдем бит инде, аҙаҡ руководителгә тиклем үстем. Мин килдем дә әйттем, директорға. Шунан миңә дальше нинде үсеш бар? Ул Рәмил, мин продажник булганда күбрәк эшләйнем, потому что анда KPI результаттар күбрәк ине. Руководитель буларак мин әҙерәк эшләйнем, аҡса. Мин килдем дә мин күбрәк. Такой, юк, был һинең потолок ди. И мин все понял, что минең был компанияла теге уже отторжение башланды. Уже күңел ятмай. И шунда мин уже икенсе компанияға киттем бит. Шуға күрә әзерәк әрһеҙерәк булырға кәрәк, әзерәк үҙегеҙҙең ҡулығыҙға тотоп эшләргә кәрәк. Круто. Просто әйтәм, был бик круто. Central Production'a килгәндә, мин аңлап үттем һеҙҙең был КВН-ығыҙҙың исеме, Central Телбернемеке әйткәйнегеҙ. Һәм Central Production нисек килеп сыҡты һәм ул хәҙер бармы, ул ниндәй эшмәкәрлек алып бара? На продакшн тип әйттек бит инде, беҙҙең направлениела 3 дус булдыҡ. Мурат, Урал, біз Урал менән бергә мәктәптә уҡыныҡ, Мурат кесе класста уҡыны, беҙ бөтәбеҙ ҙә бергә КВН уйнаныҡ. КВН уйнағандан һуң беҙ теге менә эшләгәндә, әйҙә продакшн асайыҡ тинек бит инде. Сөнки миңә теге заявкалар килә. Урал шәп итеп төшөрә белә, Мурат шәп итеп һатырға белә. Шуға күрә өсөбөҙ ултырҙыҡ та, һөйләштек тә продакшн астыҡ. 1 йыл элек ине. Һәм беренсе проекттарҙың береһе ул булды. Беҙ Фиданкөл Мөхәммәтовның образ теге Тайфун Курултаевич дигәндәй ярты ел бергә эшләнек. Теге инфоповодтар булды бит инде. Нурлан Сабуров менән күргәһеңдер. Беҙҙең мэр менән Мавлиев менән бит инде. Беҙҙең башлыҡ менән Ради Хабиров менән, Ради Фаритович менән шул инфоповодтарҙы беҙ уйлап, план ҡороп, стратегия эшләп, теге Фиданға рекламный контракттар эшләп, ярты йыл буйы матур итеп эшләнек. Әммә ләкин һәр бер баштың һуңы бар, аҙағы бар. Шуңа күрә беҙ ярты йыл үткәс ултырып һөйләштек тә, Фидан хәҙер үҙе төшөрә, үҙе нитә, беҙ уның менән туҡтаныҡ. Тағын ниндәй проекттар, коммерческий проекттар менән эшләнек, Тамьян дус менән, ҡайһы бер предпринимателдәр менән эшләнек бит инде. Һәм тағын бер проекттарҙың береһен башлап ебәрҙек, әйтеп киткәндәй, Уралдың ҡустыһы Арслан Тимиров, BabyT, шул анда блогерҙар менән интеграция эшләнек, тоже һәйбәт кенә рекламный контракттар эшләнек. Уның менән да шундай опыт булды, эшләнек, бөтәһе лә шәп булды. Һуңғы арала беҙ егеттәр менән ултырып һөйләштек тә. Һәр теге дустар менән эшләгәндә һорауҙар килеп сыға. Кемдер нимәлер эшләмәһә, беҙ теге ҡатыраҡ әйтергә бит можем бит инде. Шуға күрә беҙ егеттәр менән һәр беребеҙгә һорауҙар сыҡты. Һорауҙар сыҡҡас, беҙ ултырып һөйләштек тә, әйҙәгеҙ, лучше дус булып ҡалайыҡ, әммә ләкин бүтән бергә эшләмәйбеҙ тигән. Менә Тайфун Курултаевич менән ситуация булғас, беҙ уның менән эште бөтөргәс, мин фокусты үҙемә алдым. Сентябрь ваҡытында һеҙ менә һин Сулпан күрҙең, мин үҙем продукт эшләнем бит инде. Шунда йыйҙым бөтәгеҙҙе лә, кем эксперт, кем блогер булаһы килә, кем унда продюсирование яғынан, һәм үҙемә план ҡуйҙым, фокусты үҙемә интергә. Сөнки һин ҡайһы бер яҡта блогерҙарға ваҡытыңды һалаң, эшләйең, уның исеменә серый кардинал булып тип әйтәм бит инде, за кадром. Һин ул подписчиктарҙы алмайың, бер нимәлә алмайың, бөтә уңа китә. Һәм ул килә лә әйтә, Рәмил, все, теге подписчик үҫте, рекламный контракттар һәйбәт, и мин үҙем тип бит инде. Шуға күрә шул ваҡытта мин аңланым, ҡайһы бер кешеләр менән, менә беҙ Наил менән 2 йыл эшләйбеҙ, һорауҙар булһа ла, беҙ ултырабыҙ ҙа һөйләшәбеҙ. Аллаға шөкөр, ул мине аңлайым, мин уны аңлайым. Әммә ләкин ҡайһы бер ваҡытта шундай моменттар була, килеп сыҡмай партнерство. Шуға күрә теге һәйбәт партнерство, менә минең Reels булғайны бит инде, нисек килеп сыға? Общий целдәр булырға тейеш. Общий ценностьтар булырға тейеш. Һәм һеҙ аңларға тейешегеҙ, теге һәр бер кеше бер-береһен дополнять должен. Шул ваҡытта һәйбәт кенә партнерство долгосрочно килеп сығасаҡ. Әммә ләкин мин шул ваҡытында әҙерәк теге ныҡ ҡына тип ниткәйнем, ҡыҙышҡайным
шул ситуация өчен. Әмма ләкин аңланым, Аллаһ Тәгаләнең пландары яхшырак. Мин шул вакытта үземә фокус алгас, минең эшләрем вис үземдеке алга китте. Аллаһка шөкер. Әлеге вакытта без продакшнда Наил менән эшләйбез. Наил менән менә әле без офис городтың центрында офис алдык. Егетләр, кызлар снимать итә, блогерлар менән эшләйбез, рекламный коллаборациялар эшләйбез. Аллаһка шөкер, эшләр шәп бара. Димәк, бuna һеҙҙең һөйләүегеҙҙән бер һорау. Дуҫтар менән бизнесты лучше башламаҫҡа. Дуҫтар менән бизнес ҡорорға була. Әммә ләкин менә һәр бер һорауҙарҙы теге на берегу тип әйтәләр бит. Алдан һөйләшеп ҡуйырға. Теге һәр бер кешенең нәфс бар бит. Әйе. Менә дуҫтар менән булғанда нәфс ныҡ уйнай башлай. Нәфсте тоторға кәрәк. Һәр бер кеше үҙенең теге зона ответственности тигән бар бит инде, обязанности еренә еткереп эшләргә тейеш. Берәүһе эшләмәһә, икенсе әйтә, не ул эшләмәй уны. Ул бит уның ни бит инде направлениеһы. Аҙаҡ бер-береһенә һорауҙар башлана. Ул эшләмәһә, икенсеһе страдать итә. Теге берәйһе снимать итмәһә, сроктар сдвигаются. Сроктар сдвигаются, заказчик недоволен. Заказчик недоволен, теге заявкалар юҡ. Шуға күрә һәр бер кеше үҙенең направлениеһын шәп итеп апарырға тейеш. Шуға күрә дуҫтар менән эшләргә була. Була. Дуҫтар менән шәп партнерство ҡорорға була. Әммә ләкин асыҡ булырға тейеш. Һәм менә, например, беҙҙең шәп ни бар? Пример. Менә дуҫтар менән эшләгәндә айына бер тапҡыр беҙ ултырабыҙ да, например, һин минең партнер икән ти. Мин әйтәм, Сулпан, бына ситуация булды, шул миңә оҡшаманы. Шунда һин шулай эшләһәң, миңә һәйбәт булыр ине. Һин әйтәң миңә, Рәмил, менә шул ваҡытта һин дөрөҫ эшләмәнең, без бит һөйләшкәйнек, былай эшләргә ти. Менә, чтобы теге бомба замедленного действия булмаһын, шуңа шул моменттарҙы гел дә аралашып хәл итергә кәрәк. Шулай булмаһа, берәй момент без ултырғанда спорлашып, талашып китергә можем. Шуға күрә әҙерәк позиция взрослого человека тейҙәр. Бар теге позиция ребенка бит инде, есть позиция теге родителей, а есть позиция взрослого человека. Шул ваҡытта гел дә ниндәй генә һорауҙар булмаһа, теге оло кеше һамаҡ хәл итергә кәрәк. Аңлашылды. Мына продюсерствоға килгәндә, продюсер кеше ниндәй төп һыҙаттары булырға тейеш? Характеры. Характер. Коммуникация беренсе. Кешеләр менән һөйләшергә, аралашырға. Һәйбәт теге блогерҙар, артисттар, улар бит инде творческий кешеләр. Мин теге системный кеше булараҡ, минең теге календарҙы асаң, яҙылған. Нисәлә, кем менән осрашам, кем менән күрешәм, вис теге четко. Теге творческий, улар осоп йөрөйҙәр. Уларҙы шул рамкаларға керетәң, уларға ауыр. Шуға күрә мин беләм, например, Наилға, например, матур итеп, һәйбәт кенә итеп, теге идеяны һатып кына һөйләшергә кәрәк. Шуға күрә коммуникация беренсе. Икенсе, продюсер, әлбиттә, ул шәп һатыусы булырға тейеш. Үҙеңдең блогерма, проектма, теге продакшнма барып, һөйләшеп, һәйбәт условиялар алып, кеше менән аралашырға. Ул бик ныҡ ғүмер буйы һыҙат кәрәк булған, һәр береһенә. Ҡайҙа ғына барма, үҙеңдең идеяларыңды лоббировать итеп һатыу найымда ла кәрәк. Например, һин найымда эшләй икән, руководителгә барып, берәй идеяңды һатыр өсөн, ул тоже продажа. Ҡатының менән һөйләшкәндә, или ирең менән, үҙеңдең теге идеяңды, например, нигә мин Мальдиваға хочу, а не Турцияға, тоже продажа по факту. И шуға күрә бөтәһе лә һатырға белергә тейеш. Менә коммуникация, продажа тинек бит инде. Өсөнсө, нимә направление кешеләргә, менә бит инде, кем менән эшләгән кешеләргә табыу, коммуникация тип әйттек бит инде, аманда подход табыу. Кем менәндер ҡаты итеп һөйләшергә кәрәк. Кем менәндер ҡосаҡлап, әйҙә инде дуҫҡайым, тегеләй, былай тип һөйләшергә кәрәк. Кемгәлер матур итеп әйтергә кәрәк. Кемгәлер бер нисә тапҡыр әйтергә кәрәк. Шул ваҡытты онотмаҫҡа кәрәк. Һәм дисциплина. Дисциплина ул
Менә шуларҙы вис эшләр өсөн, предприниматель булыр өсөн, продюсер булыр өсөн, һин теге бит инде үҙеңә эшләйһең. Һәр бер кеше үзенә эшләй башлағанда, ҡайһы берҙәре 10-ға, 11-гә тиклем йоҡлайҙар. Юҡ, торҙоң, таң тишеге менән киттең, эшләнең, вис ваҡытыңды яҙҙың, теге таң менән торғанда, әйтәләр ҙә инде русса, кто рано встает, тому Бог подает тигән. Башҡортса ла барҙыр инде ул әйтем, иҫкә төшмәнем. Әммә ләкин иртән тороп, матур итеп пландарҙы ҡороп эшләһәң, результат буласаҡ. Һәм килгәндә, менә һеҙ продюсирование менән хәҙер шөғөлләнәгеҙ бит инде. Башҡортса әйткәндә тәҡдир һәм русса әйткәндә предназначение. Һеҙ һиҙәгеҙме шул менә әйе, был минең тәҡдирем, да, это мое предназначение тигән, эстә шундай тойғоғоҙ бармы? Тойғо бар. Әммә ләкин теге әйттек бит инде, ҡайһы бер проекттар килеп сыҡманы тип. Нисек ҡулды төшөрмәҫкә тигән һорау булды һинән. Бер ваҡыт шул продюсированиела эшләгәндә, Наил менән теге эшләйбеҙ, результаттар бар, икенселәр менән эшләйем, результаттар юҡ. Мин уйлап киттем, әллә мин дөрөс эшләмәйемме, әллә мин насармы, эксперт, әллә минең теге опыт етмәй микән тип. Шул ваҡытта мин Хаджарға консультацияға бардым. Ул миңә шунда шәп кенә әйтеп, минең урыныма ултыртты. Рәмил, һинең менә теге характерыңа ҡараһаң, тәҡдиреңә ҡараһаң, һинең иң көслө навык тип әйтәйек, әйбет, ул кешеләргә үҫешергә ярҙам итеү. Һәм мин шуны теге не принимал тип әйтәйем. Теге әйтәләр ҙә инде, теге әҙерәк синдром самозванца тигән һүҙ бар. Теге ярҙам иттең кешеләргә, ул үҫте, там интеграция эшләне, берәй инфоповод эшләне. Юҡ, улар үҙҙәре эшләне, мин ҡыҫылманым тигән теге әҙерәк ней бар ине. Әммә ләкин хәҙер мин беләм, менә мин һөйләштем, мин аралаштым, мин һаттым, улар минең өсөн шундай результатҡа килделәр тигән теге уверенность бар. Һәм ул уверенность кәрәк үҙеңә һәр бер эштә, сөнки һин үҙеңдең уйҙарыңда, әҙерәк эштәреңдә теге уверен булмаһаң, килеп сыҡмаясаҡ. Шуға күрә шул һыҙат продюсер булараҡ кешеләргә ярҙам итеү, кешеләрҙе теге сильный стороны, слабый стороны белеү, ул ныҡ һәйбәт хәләт. Шуға күрә, Аллаға шөкөр, проекттар шәп, үҙең дә күрәң, беҙ һинең менән эшләгәндә теге һәр бер кеше менән һөйләшәм, аралашам, теге һорайым, настроениең бармы, юҡмы, бөгөн нисек эшләйбеҙ, бөгөн нимә, ниндәй пландар, тегеләй былай һәр бер теге гипотезаны теге практикала эшләп ҡарайбыҙ. Килеп сыға икән, Аллаға шөкөр, килеп сыҡмаһа, стратегияны үҙгәртәбеҙ һәм яңы юлдан атлайбыҙ. Әйе, менә миндә шундай һорауыраҡ бар ине, әммә ләкин уны бирмәһәм дә була инде. Һеҙ менә мин һеҙҙең менән беренсе осрашҡанда уҡ мин уйланым, вау, ҡайҙан һеҙҙең ундай донъяға һәм ошо блогерствоға, үҫешкә шундай киң ҡарашығыҙ бар тип уйланым. Һеҙ менә төрлө яҡтан ҡарайһығыҙ. Әгәр мин менә һеҙ бер направлениены ғына ҡараһам, һеҙ уны ошолай киңәйтеп ебәрәһегеҙ. Һәм мин уйлайым инде, вау, улай мөмкин булдымы ни тигән һымаҡ, а что так можно было тигән һымаҡ уйлап ҡуям бит инде. Белмәйем, ҡайҙан менә һин дөрөҫ әйттең, һәр бер менә кеше килгәндә миңә, әйбет, например, теге килә лә консультацияға икән, әйбет, Рәмил, менә социаль селтәрҙә нисек үҙемде позиционировать итергә, ҡайһы яҡҡа ынтылырға белмәйем тигән һорау менән киләләр. Һәм шул ваҡытта мин төп һорауҙар бирәмен бит инде, һорайым, нимә оҡшай, нимә оҡшамай, еңелме алып барыуы, әллә ул аныҡы түгел микән ул вообще? Может, ул теге навязанныйҙыр, әйбет? Ҡайһы бер кешеләр була бит инде ул. Шуға күрә белергә кәрәк кешене, белергә кәрәк, танышырға кәрәк, әҙерәк асылырға кәрәк. Менә кеше асылмаһа, беҙ менә һинең менән теге распаковка эшләйбеҙ. Һиңә ҡарайбыҙ, һиңә башҡорт мөхите оҡшай. Һин башҡорт телен яратаң, еребеҙҙе яратаң, һәм һинең контент шундай оҡшай. И менә юмор яҡтан да, әйбет, һин теге яратаң бит инде әҙерәк теге шундай чувствуешь, вот этот юмор нисек подай. Шуға күрә шул результаттар килеп сыға инде ул. Һәм менә дингә килгәндә. Дин һәм һеҙҙең эшегеҙ, продюсерство. Дин нисек ҡарай шундай теге замана эшенә тип әйтәйек микән? Аллаға шөкөр, теге дингә продюсирование бер ниндәй ҙә теге ҡапма-ҡаршы тормай. Менә консультацияға булғанда миңә Хаджар шәп
направление әйтте. Ул бит менә һин продюсирование кешегә ярдәм итү, ул теге материаль як кына түгел. Ул бит инде теге духовный якты караһаң да, тоже саваптар килә. Онда без цепочка язгайнык бит инде. Менә мин продюсер. Бар кеше килде миңа. Мин уңа ярдәм итәм. Уңа ярдәм итәм, ул үсте. Менә Аллага шөкер, минең окружение достарыбыз эшләгән, барыһы күбеһе диндә. Менә Наил менә алып кайтайык бит инде, бит. Мин үзем килгәндә, там янына эшләй башлаганда, мин үзем дингә яңа гына килгән, намаз укый башлагайным. Безнең бит инде күбеһе Башкортстанда традицион гаилә, Курбан байрам, Ураза байрамдарда нитәләрдә, шуннан монан тамам. Әмма ләкин ул бит диндең бер генә төре. Менә теге 5 тапкыр намаз укый башлап, теге һәрбер теге менә дин яктан әйткәндә, дингә баш менән ыргу кирәкмәй. Теге этапна килергә кирәк. Анда намаз укый башланың, көненә бер тапкырмы, адак күбәйтергә була. Менә нык окружениеннан тора. Шул окружениеннан торганда, менә цепочканы әйтеп китәм. Мин теге кешеләргә ярдәм итәм. Блогер үсә, блогер диндә бит инде, уңа карайдар ценности, гаиләһендә, үзе ниндәй, теге нисек үзен тота. Шуга күрә кайһы бер кешеләр уңа карап, унан теге пример алып, гаиләләрдә нисек тота үзен, ниндәй бизнестар эшләй, нисек зарабатывать итеп, теге дин яктан гына түгел, бар яктан да кеше карап, уның менән хоклангас, ул үзен күрә, ул кешеләр, ул теге, так скажем, ул находится на точке Б, а был точка А, и он видит, куда он хочет идти. И шунан күреп, минең цепочкала күреп сыкты. Кешеләргә ярдәм иткәс, кеше үсә, кеше дингә ынтыла, диндән Аллаһ Тәгалә безнең менән теге күрә бит инде, безнең менән доволен. И шул күрә цепочканы ниткәс, мин теге Шамил Аляудинов дигән кеше бар бит инде, социаль сетьләрендә, ул шәп кенә аның руса әйтеме бар. Я инвестирую и в земное, и в вечное дигән. Шуга күрә минең менә бу направление дин менән прям бер артлы бергә килә. Шуга күрә Аллага шөкер, яраткан эшем бар. Диндәмен, дусларым, гаиләм, Аллага шөкер, бөтә шәп. Шөкер, һәм белүемсә, хәзер һез киңәягез. Һәм шуның турында һөйләп үтегез, хәзер нимә өстендә эшләйһегез? Әлеге вакытта проекттар буенча. Проекттар буенча шул әле безнең пландар тора. Күбеһе менә курслар буенча безнең ул бит инде теге налаженная система уже эшләйбез. Шуга күрә без яңа интеграциялар хәзер эшләйбез. Күбрәк кешеләр белһен, караһындар дигән бит. Һәм үземә план куйдым, быел күбрәк медиа яктан үземнең результаттарны күрһәтергә, кейстарды күрһәтергә, нисек без уны эшләйбез күрһәтергә. Кисәге менә һин әйткәс, мин үземдә күбрәк төшерә башланым. Менә без шулай эшләнек, былай эшләнек, төгеләй иттек дип, кешеләргә теге матур итеп, теге вис юлды күрһәтергә. Шуга күрә, Аллага шөкер, күбрәк белһендәр, күбрәк ынтылһындар, күбрәк безгә карап тырышындар яшьләр. Һәм һуңгы һорау продюсированиегә килгәндә, Башкортостандың төп продюсеры күпме акча эшләй? Күп, так. Карагыз, ул менә продюсирование направлениеһе, менә курста җибәргәндә бит инде, унда теге доля дип атала. Долялар распределяются в зависимости от вовлеченности в процесс. Монда, например, бар икән эксперт 60% ала, продюсер ала 40%. Анда расходтар бар. Запуск вакытында 500-дән минимально 1 миллионга тиклем акча эшләргә була. Хороший результат булһа, бөтәһе еренә йеткереп, һәрбер кеше продажниктар хата, эксперт һәйбәт прогрев эшләһә, продюсер матур итеп сценарий язһа, структура эшләһә, инфоповодта эшләһә. Шул теге гомумән алганда, дөйем алганда, бөтәһе бер проект өчен эшләйдер. Шуга күрә бөтәһенең дә теге план һәм теге цель булырга тиеш. Әйтеп киткәндәй, минең бит продюсирование направлениеһе гына түгел, икенче направлениелар бар. Гомумән алганда, менә запуск булмаганда 300-дән 500-гә тиклем эшләргә була. Әмма ләкин әйтеп китәм, ул теге
опыт менен келген. Әйе. Менә бит инде блогерлар менен эшләйбез, коммерческий бизнес менен эшләйбез. Улар анда фиксированный айына түләйләр. Тагын бер направление бар анда, который пассивно килеп тора. Шуңа күрә элек менә продажник бул башлаганда 2018 ел, ничә ел, 7 ел элек мине 25 мең зарплата иде. Мин куана идем уга. Әйе. Менә шундый акча алыр өчен тоже үсешер кирәк. Әйе. Шуңа күрә тырышырга кирәк, эшләргә кирәк. Мин әйтмәйм, бөтәһе лә продюсер булырга тиеш дип, бөтәһе лә интернет селтәрендә эшләргә тиеш. Кемгәлер кулым менән эшләргә ошайдыр. Кемгәлер, Аллага шөкер, там 150 мең, 200 эшләйдәр икән, уларга итә икән, Аллага шөкер. Шөкер итәргә, белергә кирәк. Әмма ләкин мин үзем шундый кеше, теге бай булаһы килә, мул булаһы килә, кешеләргә ярдәм итәһе килә. Менә Рамазан айы булып килә бит инде, Алла бирһә. Теге матур итеп ифтардар үткәрәһе килә, теге дуслар менән бергә үсәһе килә һәм үзебезнең халыкка, яшьләргә теге үрнәк булып, ярдәм итеп яшәһе килә. Бик мәслихәт. Әйе. Һәм шуның менән безнең продюсированиегә һораулар бетте һәм күсәек дисциплинага. Менә мин һеҙҙе дисциплина атаһы тип башҡа ғына әйтмәнем бит инде. Сөнки һеҙ үҙегеҙ булып та шундай дисциплина теге төп нигеҙ тигән һымаҡ һеҙҙең позиция бит инде. Һәм менә һеҙҙең шундай фекер бар, дисциплина талантты еңә тигән цитатығыҙ бар. Тимәк, әгәр дисциплина булмаһа, талант менән генә уңышҡа өлгәшеп булмай тигән фекерҙәһегеҙме? Ну, әйтәйек, менә социаль селтәрҙә бит инде ҡайһы бер блогерҙар үҫешәләр. Әммә ләкин улар үҫтеләр ҙә, теге берәйендәй связка таптылар икән, уларҙың рилстары шәп үҫә икән. Үҫәләр ҙә үҫәләр, үҫәләр ҙә үҫәләр, әммә алгоритмалары ватылып туҡтай икән, улар туҡтайҙар. Теге хаотично үҫәләр ҙә, ә система юҡ. Аңлашылды. Һәр бер кеше менән эшләгәндә, Тайфун Курултаевич менәнме, икенсе берәй блогерҙар менән, Наил менәнме, мин система яҡтан кешеләрҙе теге ярҙам итәм. Уларҙың контент план тигән нимә бар. Там аҙнаһына, например, уларҙың 3 рил сығырға тейеш. Берәүһе воронка менәнме, берәүһе прогрев менәнме, һәм мин теге съемкалар бар икән. Нисәлә, кем, ниндәй, ҡайҙа, кем килергә тейеш, ниндәй реквизиттар кәрәк, ниндәй актерҙар кәрәк. Шул булырға тейеш. Әммә ләкин үҙемдә ул булмаһа, нисек мин кешеләрҙе теге вдохновлять итеп эшләтергә не могу, тип әйтәйек. Шуға күрә мин армия ваҡытында, да армия теге бер нимә лә уйламай торғайным. Минең целдәр юҡ ине. Мин теге прожигал жизнь тип әйтәйем. Вообще теге бер ниндәй дә теге уйҙар юҡ ине, теге о будущем тип әйтәйек. Шуға күрә дисциплинаға мин армияла өйрәндем. Таң менән тораң, приказдар выполняешь, эшләйең, возможно, да, теге приказдар ҡайһы бер тупый тип әйтәйек. Но в целом теге такой хороший опыт был. Мин унда теге вырос, наверное, как от юноши превратился в мужчину тип әйтәйек. Шуға күрә ҡайһы бер теге әйтәләр бит инде, менә нисек дисциплинаны эшләтергә. Будильник ҡуяң, тораң. Теге менә показательно социаль селтәрендә мин үзем, например, челлендждар яратам. Челлендждар менә булды бит инде ситуация сентябрҙа. Теге әйттем бит инде блогерҙар менән эште тамамлағас, үземә цель ҡуйҙым машиналарға. Мин үземә 3 ай ҡуйҙым. 3 айҙа мин 4 миллион аҡса эшләргә тейешмен. Һәм ысынында әйткәндә, теге бөтә подписчиктарға әйткәс, шул цельде, теге стрёмно было слиться. Реально было теге. Вот если не сделаю, мин теге вообще ни о чем тигәндәй. Шуға күрә мин ҡуямын, үземә маҡсат, шуның маҡсаттарға ирешергә тырышамын. Менә һәм әйтелеп бит әле, өкө һәм һабан турғайы яки сабай жанрын теләр бит инде. Шул ҡарашҡа минең ишеткәнем бар, һеҙ теге ышанмаһығыҙ тип әйтәйем икән. Ну, ысында әйткәндә минеке. Минең илһам кискә килә. Миңә иртән ныҡ ауыр торорға. Беләңме нимә мине иртән торғоҙа? Садик. Миңә ҡыҙымды иртән балалар баҡсаһына апарырға кәрәк. Уның унда ҡайһы бер көндәрҙә теге бейеүе иртән башлана, ҡайһы бер көндәрҙә уларында йырлайҙар, нителәр. Шуға күрә, Аллаға шөкөр, балалар баҡсаһы бар. Шуға күрә иртән баламды садикка апарғас, мин менә 9-ға апарамын, ундан мин эшләй башлайым. Сөнки сәғәт 10-дан
9-дан даже алайық, әйбет, 9-дан сағат 12-ге тиклем кешенең мейеһе күп энергиялы, күп ресурслы һәм ул нык генерирует идея. Обедта ашап алдың икән тей, ой, йоҡо килә, ой, мыныһын эшләй килә, ой, төгөнһө, мыныһы. Шуға күрә шул основной пландарды, эштәрҙе обедка тиклем эшләргә кәрәк. Обедтан һуң мин обычно анда достарым менән күрешәм, какие-то встречи провожу, поездки, там еще что-то. Шулай. Аңлашылды. Һәм выгорание. Шундай менә модный гына һүҙ бит инде. Мин үҙем дә уның менән осрашҡаным бар. Һәм нисек выгораниеға эләкмәҫкә, яки нисек выгораниеға эләккән хәлдә лә нисек унан сығырға? Ә һин выгораниеға ҡайсан эләккәнең бар? Ни өсөн? Менә блог алып барғанда. Минең менә алып бара торғас, менә уйлайһың бит инде һаман контент эшләр кәрәк, менә теге рилс, теге күп ҡарауҙар йыямы юҡ, подписчиктар киләме, нимә эшләргә, нисек, тип уйлайһың, һәм аҙаҡтан уйлайһың да, все, мин яҡтым. Һинең бер ниндәй ҙә теләгең юҡ, контентҡа ла нисек... Ул һәр бер кешелә бар инде. Әйбет, минең үҙемдеке лә бар, менә мин ял итергә белмәйем. Мин ял итергә белмәйем, менә кисәге беҙҙең выходной булһа ла, воскресенье, әйбет, беҙ эшләнек. Мин аҙнаһына бер тапҡыр ғына, суббота ғына ял иттем. Әле лә ул көндө мин ғаилә һорауҙары буйынса йөрөнөм тегендә. Шуға күрә үҙеңдең организмыңды, үҙеңдең уйҙарыңды контролировать итергә кәрәк. Выгорание ни өсөн була? Һин ожидание реальности тип әйтәләр бит инде. Һин көтәһең, ә реальностьта ул результат булмай. Например, просмотрлар күбәймәй бит инде, охваттар могут упасть, еще что-то. Шуға күрә мин үҙемдең социаль селтәрҙә алдым бит инде стратегия. Көндә статистикаға ҡарамайынса, күпме ҡарайҙар ҡарамайым да, һалам. Результат буласаҡ. Көндә-көн дисциплина аша уны әйтергә кәрәк. Әммә ләкин һин белергә тейешең, ҡайсан һиңә ял итеп, дуҫтарың менән күрешеп, үҙеңә энергия алырға, ҡайһы көндәрҙә һин эшләргә тейешең. Һәр бер кешенең характеры, һәр бер кеше разный тип әйтәйем, әйбет. Мин үҙем шуны аңланым, мин система кеше бит инде. Менә Наил ағайым менән үҙемде ҡуямын, ул творческий кеше. Мин уңа көндә-көн эшләгән һорауҙарҙы уның графигына ҡуйһаң, ул әйтәсәк, Рәмил, мин эшләмәйәсәкмен. Уңа комфортно, ял итеп кенә ябай ғына эшләргә кәрәк. Ә миңә давай, эшләнек. Шуға күрә һәр бер кеше үҙен аңларға тейеш. Уның ниндәй характер, ниндәй уйҙары, һәм у каждого свой темп. Һәр бер кеше кешегә ҡарай ҙа бит инде, үҙен сағыштыра башлай. Ул кәрәкмәй. Һин үҙең менән сағыштыр. Кисәге һин ниндәй булдың, бөгөн ниндәй булаһың килә. Шуға күрә шундай совет. Бөгөн беҙ Рәмил Гафаров тураһында ғына белмәнек, ә Наил Гөлгилдин тураһында ла күберәк белдек. Дус менән күп эшләгәс, уны социаль селтәрендә күбеһе белә бит инде. Шуға күрә уны белгәс, мин уны пример итеп күрһәтәм, наглядно кеше белергә тейеш. Һәм маҡсатҡа килгәндә, һеҙ үҙегеҙҙең блогта ла шундай позициялар, маҡсат ҡуйыу бик мөһим. Ни өсөн шундай маҡсат ҡуйып эшләү бик мөһим? Менә әйтәләр бит инде, можно плавать просто, без бит ғүмер буйы йылдар үтә, без бит берәй нимә эшләргә тейешбеҙ, берәй эҙ ҡалдырырға тейешбеҙ. Әлбиттә, маҡсаттар ҡуйырға кәрәк, сөнки беҙ бына килгәк бит инде был донъяға. Ниндәй кешеләргә беҙ үҙебеҙҙең аша нимә еткерә алабыҙ? Бәлки беҙгә кеше ҡарап, берәй үҙенә илһам алыр. Бәлки берәй кеше беҙгә ҡарап тиңгә баҫыр. Бәлки берәй кеше беҙгә ҡарап, унда үҙенең настроениеһын күтәрер. Бәлки беҙгә ҡарап берәй ярҙам алыр. Шуға күрә әйтеп киткәндәй, маҡсаттар кәрәк, уларҙы эшләп, результат алып, цель булмаһа, для чего жить? Например, Аллаға шөкөр, өй булды икән, машина алдың икән, ял итергә йөрөйөң, бөтә нейҙәрең ябыҡ икән, обязательство. Әммә ләкин шунан һуң да берәй нимә йәшәргә кәрәк бит. Нимә эшләһең килә?
Уның менән гына бит дөнья бетмәй. Бәлки һин теге яңа максаттар кәрәк, теге әйтәләр бит инде күп бизнесмендар менә триатлоннан шөгыльләнә башлайдар. Уларның виз бар, аксалары бар, улар тегендә йөриләр, улар теге смысл терәйт. И шуга күрә бөтәһе лә кем спорт менән шөгыльләнә башлай, кемдер коллекционер була. Менә һиңа һорау. Руса әйтәмен, evet. Как ты думаешь, кто дольше всего живет из профессий? Кайсы профессияларда кешеләр күбеһе теге озак итеп яшәйдер? Уйланганың юкмы ул һорауга? Уйланганым юк, исенә. Давай берәй любой профессияны уйлап карала, әйт. Менә булар озак яшәйдер дип. Ни өчендер башыма сразу ученый да үтеп килде. Белмәйм нимәгәдер. Дөрес. Серьезно? Әйе, өчәүдән береһе ученыйдар. Ученыйдар озак яшәйдер, потому что уларның гомере буе максат, цель чего-то новое найти. Асырга, Асыш эзләйдер. Уларның ул максаттары. Икенче урында тора коллекционерлар, например, барты берәй нумизматик, evet, теге тәңкәләрдә ия. Уларның гомер буе берәй цель, теге индивидуальный берәү генә калган тәңкәне табырга. И өченче ул селекционерлар. Селекционерлар кемдер менә агастар утырта. И менә һуңгы арала картайым авылдан килгәйне безгә, уңа уже 5 яшь тулды. И мин инәем менән һөйләшеп утырганда уйланым, менә картайым ул 20 елдан ашу берүзе яшәй. Әнкәем үлеп киткәс, ул берүзе дөнья кура, сәскәләр үстерә. И нимә уны яшәргә нинди уның максаттары икән дип һораным. Аллага шөкер, ул теге ата-әсәләргә, там кызларына, улына ярдәм итә, әле һаман да 5 яшьтә. Әмма ләкин уның төп максаты корттар. Ул бал корттарын карый. Ул әле лә әйтә, бына мин бал корттарымды кем караясак ди, мин киткәс. Һәм минең уйлавымса, шул уның бал корттары булгас, уңа ул куәт өстәй, көч өстәй, һәм улар өсөн теге печется, так дип әйтәм, нисек әйтәләр? Тулкынлана, борсыла, шуга күрә һәрбер кешенең максаттары булырга тиеш. Вау. Минең уйлавымса, максаттар булмаһа, бул дөньяла авыр яшәү. Гелдә теге әйтәләр бит инде, мин үзем менә теге спринт һамарак яшәйм. Берәй теге пландар аксаяктан икән, тора икән пландар, 2-3 айга план куям. Менә 2-3 айда шундый результат эшләргә. Адак әзрәк ял итеп алам. Адак тагын эшләйм. Шуга күрә менә без яшьтәр вакытыгызны бушка тотмагыз. Әлбиттә, достар менән ял итеп там теге футбол уйнарга була, там компьютер уйнайдар да, барыһы там берәй кайда китергә була. Әмма ләкин вакыт тиз үтә. Шуга күрә вакытыгызны дөрес итеп, дөрес максаттар куеп ынтылыгыз. Без уга әле кайтабыз. Планированиегә килгәндә һәм күп кеше максат куялар. Дүшәмбе башлайм, яңа елдан һуң башлайм, 1 айдан һуң башлайм тиде, яки бер ниндәй дә һөҙөмтәһе булмай, яки башлайдар да ташлайдар. Нисек башларга һәм ташламаска, аҙағына еткереп ҡуйырға? Һәрбер кеше башлаганда, теге үзенә максат куйганда, теге как будто недостижимый максат куя. Например, теге менә мин үзем әле тренировка башланым бит инде, 30 яшьтә 20 яшь күп малай һамак йөгермәй икән. Футбол уйнаганда хәл бетә, көс кәрәк. Шуга күрә элек уйлай торган, ни өсөн кешеләр акса әрәмитеп йөриләр залга икән. Аңланым, 30 яшьтә үзеңне карар кәрәк. Физик яктан карарга кәрәк. Шуга күрә мин үземә менә дусым минең тренер булып эшләй, мин абонемент сатып алдым, уңа йөрим. Һәм мин үземә куйманым план 100 тапкыр тренировкага бар дип әйбет. Мин менә март һуңына тиклем үземә план куйдым 15 тренировка. Азнаһына 2 тапкыр. Вакытым булганда, һау сәламәт кенә таза булып барыр өсөн. Теге үзләренә максат куялар да нык, шуга күрә ул күп дип нитәләр. Көн һез аңларга тиешсегез. Менә бул максатыгыз, һез ни өсөн куягыз? Мин үземә куйдым, әзрәк теге эстә алырга, әзрәк теге
Монда икенче Ияк килеп сыккан әзрәк теге кадрда менә минем матур гына йөзем булган өчен дип әйбит. Әйе. Шуңа күрә теге шул яктарды карарга кирәк. Әмма ләкин менә карар кирәк, спорт ул бит инде ни өчен спорт менән шөгыльләнәләр? Спорт менән шөгыльләнгәндә һинең энергияң бар, һинең ресурсың бар һәм һин үзеңде увереннее тотаһың. Менә блогерларда караһаң, менә фитнес менән кем ярдәм итәләр бит? Менә Казахстанда бер агай бар. Ул олы тегедәү агайларга ярдәм итә. Һәм караһаң результаттарын, Аллага шөкер, уларында 30-шар, 40-шар килограмм юк булалар. Һәм кемдер онда матур гына булып шундай сыга бит инде бит. Теге үзегезне карар кирәк. Теге питаниены карарга кирәк, спорт булырга тиеш. Үзегезне карамаһагыз, һез беркемгә лә кирәкмәйсегез. Әйе, тулыһынча килешәм. Һәм һез менә планлаштыруга килгәндә, һез беләүемсә шундай четкий планирование менән яшәйсегез. Шунда шул планирование серләре менән бөлешеп китегез. Планирование менә минең бар бит инде календарь. Әйбет, азнаһына минең көндә язылган. Бүген, например, минең язылган 11-дән сәгать 1-гә тиклем мин Сулпан менән подкастта булам. Әйе. Сәгать 1-дән 2-гә тиклем без онда команда менән осрашып, пландар корабыз, азнага нимә эшләнек, нинди пландар. Азак мин әзрәк ял итеп алам, ашап алам. Азак кызымды балалар баксаһынан барып алам. Азак кис уже гаилә менән үткәрәм. Шуңа күрә һез азнаһына белергә тиешсез, кайда буласыз, нимә эшләйсез. Ул теге башта бүтә процессларны тотып булмай бит ул. Шуңа күрә һин астын караның, иртәгә шулай, төгеләй булай. И шул пландар булганда яшәүе еңелрәк. Шулай. Һәм һезнең тагын бер цитатагыз мөхит үзгәртә. Менә һездә ниндәй мөхит уратып алган, ниндәй кешеләр уратып алган, һәм улар яки безне алга этәрә, яки артка тарта. Һәм бик мөһим, үзең ниндәй якка ынтылаһың, шул якка ынтылган яки шул якта булган кешеләрне менән үзеңне уратып алырга. Һәм шундай кешеләрне кайдан табырга? Мөхит нык үзгәртә. Яныңда берәй теге мыжып йөргән дусларың булһа, һинең менән улар менән шулай мыжып йөрәсәкән. Яныңда шәп дусларың булһа, шәп максаттар куйган, эшләгән, күрһәткән теге результаттар менән дусларың булһа, һин дә ынтылаң. Мин нык нисек улар менән танышырга? Языгыз. Социаль селтәрендә кешеләр тешләшмәй. Кайһы бер кешеләр, менә мин теге үземнең аудиториям менән теге интервью үткәрдем бит инде бит. Кайһы бер кешеләр менән һөйләшәм дә, ой, мин һине высокомерный дип уйлаган идем. Кандай таныш. Evet. Әйтәләр бит, шулай язалар. Ой, һин шундый ябай гына икән, кызык кына һөйләштек, рәхмәт, ни дип. Менә миңа директка язган кешеләр сообщениелар бит. Мин барыһына ла язырга тырышам. Теге ответһыз калдырмайм. Кеше язганда берәй һорау булһынмы, берәй борсылу булһынмы, кешеләргә асык булырга кирәк. Вакытың булмаһа, азак язырмын дип әйтергә кирәк. Танышырга, нинди мероприятиялар үткәрәләр. Менә күп блогерлар бит инде, артистлар кайһы бер мероприятиялар үткәрәләр бит. Менә ифтарлар үткәрәләсәктер. Барыгыз, танышыгыз, һөйләшегез, һорау бирегез. Шуңа күрә улай еңелрәк. Бәлки һез шул кешегә ярдәм итәргез. Менә результат. Минең командада Данияс дигән егет бар. 2 ел элек, 2 елдан ашу даже, ул миңа Инстаграмда яза. Рамил, сәлам. Теге скрипт дип атала бит инде, сообщение готовый. Шаблон буенча яза. Яшь кенә егет, кирдем, караным, күренеп тора, яшь бит инде. Миңа кызык булды. Бул нимә турында минең менән һөйләшер икән. Бул уку үткәндә аңа әйткәннәр. Языгыз, табыгыз клиент. Шул продюсерга укыган, әйеме? Әйе, ул продюсирование түгел, ул методологияга укыган, нисек продукт эшләргә. И бул миңа ни үткәрә бит инде, Каздев, ул интервью хамагарак теге кешенең потребностьларын белер өчен. И карайм, бул егет матур гына, шәп кенә, һәйбәт кенә аралаша бит инде. Уйланым, бул егеттең мондый шундый шәп кенә качестволары бар, ответственный, бүтә yerine әйткереп эшләй, матур һораулар. И бер проект булганда, Данияс кайтам. Данияс, кара әле, шундый проект бар, шул эшләрдә эшләй аламмы? Эшләй алам тине. Шуннан миңа язгандан һуң, ул әле менә 2 ел минең командада эшләй. Ярдәм итә, вис һорауларны хәл итә. Һин үзең күрдең,
теге безнең эшләнгәндә ул теге минем теге как янымда тылымды прикрывать иткән кеше. Уң кулыгыз Уң кулыбыз һымак. Мин аңа нык рәхмәтлемен һәм шәп егет, молодец, ярдәм итеп тора. Шуңа Данияс караһаң, һиңа зур сәлам. Мөхиткә килгәндә менә безнең дә һезнең менән мин дә һезгә болай гына яздым. Әйҙәгеҙ мин һеҙҙең тәүге осрашыуығыҙға киләм тип, һәм һөҙөмтә менән мин һеҙҙә уҡып сыҡтым. Һеҙҙең менән беҙгә тусовкаларҙа йөрөнөм тип әйтһәм дә була бит инде. Һәм һөҙөмтә һеҙҙән мин үҙем интервью алып ултырам. Ҡасандыр теге 1 йыл элек йәки йыл ярым элек мин һеҙҙең интервью алырмын тип уйламағаным. Һәм менә һөҙөмтә шундай. Ябайлыҡ бит. Әйе. По факту ябайлыҡ. Менә һин яҙҙың, мин теге әйтәм дә инде, ответил, ҡараныҡ, эшләнек, придумали что-то интересное, что-то придумали бит. Һәм бүгенге көндә һин үҙеңнең подкастыңды апара. Аллаға шөкөр. Һин молодец. Рәхмәт. Һәм һуңғы һорау продюсированиеға килгәндә, һуңғы арала интернет селтәрҙәрендә мына уңыш тураһында күп һүҙҙәр бара бит инде. Кемеһелер бай, кемеһелер унда әллә миллион подписчик ия, миллион аҡса эшләйҙәр 18 йәштәрендә. Нисек мына шул теге тренд артынан ҡыуаламай ғына, теге үҙең үҙ яйың менән барып, үҙеңде сағыштырмай ғына, нисек үҙеңде юғалтмаҫҡа? Әйтеп киттем бит инде, һәр бер кешенең үҙ юлы бар. Шуға күрә менә был уңышлыҡ тип әйттек тә ул, әммә ниндәй результаттар кадр артында бар, улар бит күрһәтмәйҙәр уны. Элек күргәнһеңдер Instagram селтәрҙәрендә бөтәһе лә матур ғына картинкалар һала ине. Аҙаҡ бөтәһе лә Instagramда илай башланылар. Теге асыҡ булып, ни һөйләй башланылар. Бөгөнгө көндә уңышлыҡ бара бит инде. Шуға күрә минең уйлауымса, һин Instagram социаль селтәрҙәрендә менә беҙ һинең менән аралашып ултырабыҙ бит инде. Шул социаль селтәрҙәрҙә һин тоже шундай булырға тейеш. Проблемаларың бар икән, һөйләргә тейеш. Тимәк, үҙең булып ҡалырға. Әйе, үҙең булып ҡалырға. Сөнки менә әлеге лә баяғы Наилға ҡайтабыҙ. Наил социаль селтәрен апарғанда рус телендә, бит. Ул әйтә: "Рәмил, мин уялам, минең рус телендә һөйләшкәндә акцент бар", ти бит инде. Ул мин уялам сығырға, сторисҡа, ти бит инде. Беҙ уның теге аудиторияһын интервью ала башланыҡ. Ни өсөн һеҙ Наилды ҡарайһығыҙ икән? И бөтәһе лә әйтәләр: ул ябай, ул шундай ҡыҙыҡ, ул менә стористарҙы ҡыҙыҡ апара, үҙе үҙ булып ҡалған. Шуға күрә күбеһе кеше уңа яҙыла, күбеһе уны ҡарайҙар. Шуға күрә социаль селтәрендә ҡурҡмағыҙ, акцент булһа ла, үҙегеҙ шундай ябай булһағыҙ ҙа, сығығыҙ ҙа, һөйләгеҙ. Бөгөн башлаһаң, бер нисә айҙанмы, бер нисә көндәнме результат килеп сығасаҡ. Менә Наилдың тоже бер ағай бар, Ренат тигән ағай, ул унда уҡыны. Ғүмер буйы водитель булып эшләне. Уңа 45 йәш. Instagram селтәрендә теге CapCut тигән приложение бар монтаж тураһында һөйләй башланы. Һәм бер аҙнала 40 000 аудитория йыйҙы. 40 000. Бер көндә 40 000-лек блогер булды. Шуға күрә кем менә социаль селтәрҙәрҙә үҙен һынап ҡараһа килә, эшләгеҙ. Һеҙгә анда күршеләрме, туғандарығыҙмы, юҡ менән булма, эшләмә тип әйтһәләр ҙә, һеҙҙең арағыҙҙа шәп кешеле результаттар бар. Миләүшә апай бит 600 000-дән кеше ҡарай. Ул менә ныҡ үҙенең аудиторияһын белә. Ул менә ғөмүмән алғанда, һин уның менән теге за кадром һөйләшәң, Миләүшә апай ныҡ тырышлы кеше, умная, и знает, какой контент надо делать. А менә кадрҙа уны бит инде ҡайһы берҙәр хейтят. Әйтәләр: "Ниңә улай йөрөй, нитә?" Потому что ул белә ниндәй контент кәрәк аудиторияға. Наилдың монтаж, например, бит. Тайфун Курултач проблемаларҙы решать итә, ҡайһы бер юмор снимай итә, ҡайһы бер вайн снимай итә, ҡайһы бер, например, минең кеүек кешеләр анда берәй умный һүҙҙәр һөйләргә маташа. Шуға күрә һәр бер кешенең үҙ аудиторияһы була. Теге икенсе кешеләрҙең аудиторияһына ынтылмағыҙ. Һеҙҙең үҙегеҙҙең аудитория бар, шул аудитория һеҙҙе ҡараясаҡ. Аңлашылды. Бик рәхмәт. Бик рәхмәт, ҙур рәхмәт. Мин хатта тыңлап уйланып киттем.
Һәм менә гаиләгә килгәндә, был минең шундай ипләт кенә мин шул һорауҙарҙы бирге килгәйне, дөрөҫөн әйткәндә, электән, хатта уҡып биргәндә, ғаиләбеҙ, Аллаға шөкөр, өлгө алырлыҡ. Һәм менә хәҙерге ваҡытта, үкенескә ҡаршы, статистика буйынса айырылышыуҙар бик күп бит инде, әйеме? Башҡортостанда ғына түгел, бөтә Рәсәйҙә. Нисек бына ауырлыҡтарға ҡарамайынса, тормош ауырлыҡтарына ҡарамайынса, ғаилә усағын һаҡлап ҡалырға? Әлбиттә, йәш саҡта өйләнгәс, теге разный моменттар була бит инде. Әйе. Теге тиргәшкән дә ваҡыт булды йәш саҡтарҙа. Иң мөһиме кеше менән һөйләшергә. Мына мин Илюза менән әйткәндә, беҙҙең шәп теге ни бар, беҙ айына бер тапҡыр икебеҙ теге свиданиеға йөрөйбөҙ тип әйтергә, да. Баланы әсәйҙәргә ҡалдырабыҙ ҙа, барабыҙ, һөйләшәбеҙ. Ғөмүмән алғанда, общий цели булырға тейеш. Ул теге ҡыҙ булараҡ ир егетте, әйбет, ҡыҙ булараҡ ир егетте вдохновлять должна. То есть конкретно ир егеттәргә өй, машина ни булды икән, все, бер нимә лә кәрәкмәй, теге рәхәт шикелле. Ә ҡыҙ булараҡ, ҡыҙ кеше именно ир егетте алға ынтылырға көс, вдохновение булырға тейеш. Шуға күрә һәр бер кеше ир егет менән ҡыҙ булғанда, бер-береһе менән, улар аралашырға тейеш. Әйтергә тейеш, менә мыныһы миңә оҡшамай, мыныһы оҡшай. Мында мин яратам, мыны мин яратмайым. Һин кешене аңларға тейешһең. Һәм белергә тейешһең кешенең була бит инде моменттар, мин арып ҡайтам, Илюза белә, Илюза миңә килмәй. Мин арағанмын, минең көнө буйына эшләнем, миңә берәй ярты сәғәт кәрәк, әҙерәк ултырып, тыныслыҡла ғына ултырып алырға ла, мин аҙаҡ үҙем сығам да үҙем аралаша башлайым. Мин беләм, ул теге әҙерәк ҡыҙышып китһә, мин уға килмәйем. Анда ҡыҙышып киткәндә берәй теге под горячую руку если попадешь, о янда башлана. Но былай беҙ гел бер-беребеҙҙе аңлап торабыҙ. Әлбиттә, туғандар менән булғанда, мин уның туғандарын хөрмәт итәм. Ул минең туғандарымды хөрмәт итә. Шуға күрә гел дә кеше менән аралашып, бергә ниндәй нимә кәрәк икәнен белергә кәрәк. Тимәк, бер-берегеҙҙе ишетә белеү мөһим. Әлбиттә. Әлбиттә, һәм менә әйтәләр бит инде, ғаиләләрҙә иерархия булырға тейешме? Иерархия булырға тейеш, әммә ләкин берәй ниндәй оло һорауҙар булһа, мин әлбиттә кәләшем менән кәңәш итәм. Һинең уйлауыңса, нисек булыр икән был тип? Ул миңә ҡайһы бер теге әйтәләр ҙә инде, һәр береһе үҙ теге ҡарашы менән ҡарай. Мин үҙемдең ҡараш менән шул ғына юлды күрәм. Ул миңә әйтә, Рәмил, ҡара әле, был юл һәйбәт, ә менә был юлдан бәлки һәйбәтерәк булыр тип, яҡшыраҡ булыр тип әйтә. Әйбәт. Шуға күрә аралашырға кәрәк. Гел дә һорар кәрәк һәм кәңәш итеп бергә татыу итеп йәшәргә кәрәк. Һәм менә һеҙ әйтегеҙ, көнө буйы эшләйһегеҙ, арыйһығыҙ. Эш менән ғаилә араһында нисек алтын урта, йәғни баланс табырға? Ниндәй баланс табырға? Әлбиттә, менә ҡайһы бер ваҡыттарҙа арығанда миңә теге дуҫтар менән дә булһа килә. Минең аҙнаһына бер тапҡыр дуҫтар менән аралашып, берәй ҡайҙа ултырып алырға бар. Уның да шулай. Ул арып китһә бала менән бит инде, әйбет, ҡыҙҙар менән берәй ҡайҙа барып йөрөп килә. Сөнки үҙ аралашыу менән да үҙегеҙҙең һәр бер кешенең үҙенең, нисек әйтәйек, теге хобби булырға тейешме, үҙенең теге ял итеп алырға бер-береһенән дә кәрәк. Шуға күрә һәр бер кеше үҙенең теге яратҡан шөғөлө булырға тейеш. Менә беҙ дуҫтар менән да йыйылып теге PlayStation уйнарға можем бит инде, әйбет, теге берәй ҡайҙа футбол уйнап килеп алырға, или берәй ҡайҙа барырға. Әммә ләкин бер-берегеҙҙе онотмаҫҡа кәрәк. Берәй ҡайҙа киноға барып килегеҙме, кафела тәмле итеп ашағыҙмы, булырға тейеш менә теге гармония. Аңлашылды. Һәм менә һеҙҙең ғаиләгеҙ, һеҙ аңлауымса оҙаҡ йылдар бергәһегеҙ, әйеме? Эйе, беҙ, эйе. Оҙаҡ, әллә белмәйем, никах булыуға беҙҙең 2017 йылда әрме сафтарына киттем. Әрме сафтарынан ҡайттым да, аҡса эшләнем дә,
кайткан көнендә Әйе. кулын һораным. Әйе. Ул миңа әйе тинелә. Аҙаҡ бер ай үткәс никах эшләнек. Менә январҙа беҙҙең 7 йыл булып китте никахҡа. Аңа ҡарағанда беҙ уның менән 2015 йылдан бергә аралашып уже йөрөйнек. Һәм менә нисек менә шул йәштәргә ниндәй кәңәш бирер инегеҙ үҙ йәрҙәрен эҙләгәндә, нисек яңылышмаҫҡа һәм менә ошо оҙаҡ йылдар үткәс тә бер-берегеҙгә, менә һеҙгә ҡараң, һеҙҙең шундай күҙҙәрегеҙ янып тора бит инде, әйме? Шундай ҡараш менән ҡарап, яңылышмаҫҡа. Минең русса бер выражение бар. Теге һәр бер кеше үҙенә теге яратҡан кешеһе булһа, теге либо щелкает, либо не щелкает. И һин аңларға тейешһең, шул кеше менән һин ғүмер буйы ғаилә ҡороп, бергә ынтылып йәшәргә әҙерһеңме? Ҡайһы бер ир-егеттәр бәлки уйлайҙарҙыр, бына хәҙер йөрөп алам да, аҙаҡ берәй кемде ҡарармын тип. Ул дөрөҫ түгел. Әммә ләкин һеҙҙең уйығыҙ булһа, серьезный намерение булһа, өйләнегеҙ. Ғаилә ҡоролғанда бәрәкәт килә. Бала тыуғанда бәрәкәт килә. Шуға күрә ҡайһы бер ир-егеттәр йөрөйҙәр бит инде, өйләнмәйҙәр, нитмәйҙәр. Кешене яратаң икән, өйлән. Ҡыҙҙарға әйтәмен, менә минең үҙемдең ҡыҙым үҫеп килә бит инде, һеңлеләрем бар, ҡустыларым бар. Мин уларға ҡарайым да, менә минең ҡустым Әрмесавтарынан ҡайтты ла өйләнде. Никах эшләттек, Аллаға шөкөр, бергә йәшәп яталар, эшләйҙәр, матур итеп ғаилә ҡорҙолар. Ҡыҙҙар, һеҙҙең уйығыҙ бар икән, никах теркәлеүгә тиклем бергә йәшәмәгеҙ. Ир-егет белергә тейеш, ҡайсан, теге әҙерәк менә минең ҡайһы бер дуҫтарым бар, никахһыҙ йәшәйҙәр, рәхәт, урынлашты, вис бар, эш бар, ҡыҙ янында бит инде, улай булмаҫҡа тейеш. Ҡыҙ егеттәр үҙегеҙҙе әҙерәк тыйнаҡ булып, менә башҡорттарҙың булыр, менә уныһы бик шәп характер әйтәйек, тыйнаҡ булыу, шуға күрә әҙерәк теге ҡатыраҡ булығыҙ, үҙегеҙ тотоғоҙ үҙегеҙҙе. Һәм ололарға, кем менә ҡыҙҙарын үҫтерәме, улдарын үҫтерәме, үҙегеҙ ата-әсә булараҡ өлгө булығыҙ. Һөйләй белегеҙ. Менә мин әле менә йәш кенә ҡустыларым үҫеп килә бит инде, кемгә 13-14 йәш аңлайҙар, мин уларға үҙем аша күрһәтәм. Һин шулай результатҡа киләһең киләме? Уҡы. Менә әйтәләр, ой, мин анда хәҙер Рәмил ағай һамаҡ күп итеп аҡса эшләһем килә. Юҡ, һин бар продажник булып эшләп кил, тип әйтәм. Бар төгөнһөн эшлә. Менә 5 йәштән булып алар танцҡа йөрөйҙәр, бейеүгә йөрөйҙәр. Мин менә бейеүҙе сравниваю дисциплина менән. Менә апайыма молодец, рәхмәтлемен, 2 туған апайым, әсәйемдең һеңлеһе, ул балаларҙы бәләкәй саҡтан йөрөттө. Улар теге икенсе компаниялар менән йөрөргә уларҙың ваҡыттары юҡ. Улар мәктәптән һуң бейеүгә баралар, бейеүҙән улар сәғәт киске 10-да ҡайталар да, уларҙың теләһә нимә уйлар өсөн уйҙары ла юҡ. Улар унда төгөндә, монда сәхнәләрҙә Мәскәүгә барып ҡайталар, төгөндә баралар, монда баралар. Аллаға шөкөр, балағыҙ нимә менәндер шөғөлләнергә тейеш. Шуға күрә һәйбәт, матур итеп ғаилә ҡорор өсөн көс-ҡеүәт кәрәк, аң кәрәк һәм либо щелкает, либо не щелкает. Аңлашылды. Һәм менә һеҙ ҡыҙ тәрбиәләйһегеҙ бит инде, стористарҙа ҡараһаң, күбеһенсә һеҙ ҡыҙығыҙ менән башҡортса аралашағыҙ. Әлбиттә. Был һеҙҙең үҙегеҙҙең шундай маҡсатмы башҡортса өйрәтергә. Һәм менә хәҙер күп ата-әсәләр, минең үҙемдең яҡын дуҫтарымдан да алып әйтәләр, үкенескә ҡаршы башҡорт телен өйрәтмәйҙәр. Улар әйтәләр, акцент була, башҡорт теле кәрәкмәй, урыҫ телендә теге мәктәптә көләләр, уҡый алмаһа тигән һымаҡ. Һеҙ шунан ҡурҡмайһығыҙмы? Мин үҙем бәләкәй саҡтан инәйем менән әтәйем өйҙә беҙ тик башҡорт телендә генә шөғөлләндек. Һөйләштек, шөғөлләндек тим. Мәктәп йылдарында мине башҡорт гимназияһына бирҙеләр. Унда беҙ башҡортса аралаштык. КВН-да башҡортса уйнаныҡ. Минең дуҫтарым күбеһе башҡорттар, татарҙар, һәм мин ныҡ яратам, менә әлеге бөгөн подкастта мин һинең менән башҡортса һөйләшеүемә бик шатмын. Күп һүҙҙәр онотола. Аңымда русса уйҙар килә, әммә ләкин мин тырышамын.
үземдең гаиләлә мин башкортса һөйләшмәһәм, минең кызым үскәс, үзенең гаиләһе булгас, ул русса һөйләшһә, бер поколение аша, башкорт телен онытасаклар. Шуңа күрә башкорт телендә күбрәк контент булырга тиеш, күбрәк шәп теге саралар үткәрелергә тиеш. Бер-беребезне ярдәм итеп яшәргә тиешбез. Шуңа күрә мин һиңа нык рәхмәтлемен башкортса подкаст эшләгәнең өчен. Рәхмәт, бик шатмын. Һәм хәзер кешеләр теге ничек башкорт телен өйрәтмәгән кешеләр мәктәптә укытмайлар, дәүләт гаепле, яки унда укытучылар гаепле, яки образование гаепле дип утыралар бит инде. Минең уйлавымча, һезнең шундай дөрес позиция, һез үзегездән башлаһыгыз. Һәрбер кешенән тора. Һәрбер гаиләнән тора. Һәрбер кешенән һәм һәрбер гаиләнән тора. Менә безнең балалар баксаһына, без бит мин кызымды государственный садикка йөртмәйм, частный садикка йөртәбез. Һәм унда башкорт мөхите, Гүзәл апай, унда улар менән матур итеп сыгыштар куя. Улар башкортса матур спектакльләр куялар. Улар башкортса йырлайдар. Балалар, biz дусларыбыз унда тик башкорт мөхитендә үсәләр. Шуңа күрә һез башкортса балагыз беләһә килә икән, шундый сараларда, нидәрдә булырга тиештер. Менә кайһы бер дусларым әйтәләр, менә без монда яшәйбез, безнең фатирыбыз монда, безнең менә дворда мәктәп бар. Рус, булган, ярай, якында гына 5 минут барды. Юк, минем менә атаем иртәннән торып, центральный рынокка тиклем башкорт гимназиясына йөртә инде. Менә әле минең агаемның улы 20-нче гимназияда укый. Һәрбер менә укыган яшьләрне караһаң, именно теге башкорт телендә аралашырга, уйнарга тиһәң, шул сарага кертергә кирәк. Безнең гимназиялар күп, мәктәптәр күп, балалар баксалары бар. Шул мөхиттә балалар үсәргә тиеш. Һин менә әйттем бит инде балалар баксагында, безнең унда урысса һөйләшкән балалар бар. Уларны ла башкортса һөйләшергә өйрәтәләр. Минең уйлавымча, һәрбер кеше безнең республикала яшәгән булһа ла, берәй һүзләрне, берәй һаумыгыз, һау булыгыз дигән һүзләрне белергә тиештәр кешеләр. Юкка гына түгел, без бу ердә туганбыз, үскәнбез һәм без һөйләшмәһәк, кем һөйләшәсәк? Тугансы килешәм. Башкорт теле балага нимә бирә? Башкорт теле нимә бирә? Минең уйлавымча, менә әйтәләр бит инде, мин үзем әле менә ният алдым. Без егетләр менән, безнең фокус группа бар, егетләр менән әле гарәп телен өйрәнәбез. Нык авыр бирелә. Үземдә теге инглиз телен өйрәнгән һамак тоям. Һәм минең теге әйтеп китәем ничек, миелә яңа нейрон связьләр килеп сыга башланы. Һин телде өйрәнгәндә, башкорт теле булһынмы, инглиз теле булһынмы, татар теле булһынмы, француз теле булһынмы, кайһы гына телде өйрәнмәһәң, һинең миең эшләй башлый. Һин күбрәк белә башлайың. Һәм шуга күрә телдәрне белү, менә без һинең менән башкортса аралашабыз, русса аралашырга, һөйләшергә можам, инглизчә аралашырга можам. Шуга күрә кеше күбрәк телдәр белһә, күбрәк уның аңы, теге һөйләшүе киңәя. Һәм менә хәзер авылларда ла хатта башкорт телен үкенечкә каршы өйрәтмәйләр бит инде. Уны икенче сиратка куялар. Уны икенче төпкә әйтәләр инде һәм беренче урында урыс теле бит инде. Һәм балалар үзләре автомат рәвешендә сөйләтәм икән, рус телен интернет селтәрләре аша өйрәнәләр бит инде. Ни өчен башкорт теле өйрәнүдә ата-әсәләрнең дә һәм яшьләрнең дә хәзерге вакытта кызыксынуы юк? Әйдә подписчиктардан сорайык. Комментарийларда зинһар өчен языгыз. Ни өчен шулай икән? Хәзер язылар бит инде дәүләт дәресләрдә кәметтеләр. Әлбиттә бардыр ул. Әмма ләкин әйтеп киткәндәй, һәрбер кешенән тора. Һез өйдә башкортса аралашмаегыз икән, һезнең балаларыгыз да аралашмаячак. Шуга күрә үзегез теге создавайте причины тидер бит инде русса.
шулай гаиләлә дуслары менән үскәндә башкортча мөхиттә бала үсәргә тиеш. Һәм мына әйтеп үтүемсә, күп кеше акценттан курка. Баланың акценты була. Мәктәптә көләләр яки укый алмай. Һеҙ ҡурҡмайһығыҙмы шунан? Булһын. Без бит юҡҡа ғына үҫмәгәк, беҙҙең үҙебеҙҙең телебеҙ бар. Әйе, государственный тел русса. Рус телен кеше менән аралашып та өйрәнергә була. Минең менән рус теленән гел дә 3-4 була торғайны, әммә ләкин мин ҡайғырманым. Әллә нисек үстек бит, әле һөйләшергә өйрәндек. Бәлки мин дөрөҫ ударение русса ҡуймайымдыр. Теге тарты, торты тиҙәр бит инде. Мин белмәйем, ҡайһына ударение әле һаман. Әммә ләкин теге ул бит миңә не мешает. Да, как бы ошибки теге әйтергә могут. Вот грамотей. Ладно, ярай. Аңлашылды. Һәм белеүемсә, һеҙ аҙнаһына бер көндө атай көнө тип иғлан итәгеҙ. Һәм тулыһынса ҡыҙығыҙ менән үткәрәгеҙ. Шул практика тураһында һөйләп үтегеҙ. Һуңғы арала ауыр килепсә, күп эштәр тигәндәй, әммә ләкин көнөнә бер тапҡыр без берәй ҡайҙа ҡыҙым менән унда уйнарға барабыҙмы, берәй ҡайҙа сығабыҙмы, әллә берәй ҡайҙа тәмле итеп ашарға барабыҙмы? Ул практика кәрәк, сөнки әле минең ҡыҙыма 4 йәш тула, 1 март, Алла бирһә. Шул ваҡытта күбеһе әйтеүҙәре буйынса бала кеше әсәйҙән күберәк атайға күсә. И шул ваҡытта балаға теге уверенность закладываться ителә бит инде. Шуға күрә минең уйлауымса беҙ теге яңы әйтәләр инде поколение, яңы поколение атайҙар күберәк балалар менән үткәреп, уларға теге үҫкән саҡта теге опора булырға тейешбеҙ. Шуға күрә бала күрә бит инде, бала белә. Шул ваҡытта бер көн менә бәлки әйт тип кемдер әйтер, бәлки кемдер молодец тип әйтер. Минең шундай практика бар. Аҙнаһына бер көн выходной мин ҡыҙ менән берәй ҡайҙа шул барабыҙ, үткәрәбеҙ. Ул ҡыуана, аңа теге шатлана тигәндәй арып торып ҡайта. Шул әйҙә тағын барайыҡ, әйҙә нитәйек тип ынтыла. Анда без дуҫтар менән берәй ҡайҙа уларҙы апарырға теге нитәбеҙ, тегеләй былай. Шул килеп сыҡҡансы теге ваҡыт булһа, тырышам инде. Һәм атай булыуы һеҙҙе нимәгә өйрәтте? Атай булыуы. Менә мин 2021 йылда Кәмилә тыуҙы бит инде. Шул ваҡытта ныҡ ответственность булды. То есть һин теге вроде кәләш бар, андай ни генә бит инде, бит кәләш как-то. А бала тыуыуы, бала ғаилә өсөн теге аҡса эшләү яғынан ҡарағанда, әйберҙәр һатып алыу, нимә теләй апарырға, ныҡ ответственность. Һәм әйтеп киткәндәй, ғаиләгә бала килгәндә бәрәкәт күп килә. Мин ҡурҡҡайным. Менә барыһы дуҫтарым араһында ла бар һорауҙар, менә ҡурҡабыҙ, әле теге финанс яҡтан ауырлыҡтар бар, тегеләй былай, фатирым юҡ, ни юҡ тип әйтәләр бит инде. Әммә ләкин тырышһаң була. Бала бәрәкәт менән килә. Шуға күрә ҡурҡмағыҙ. Без үрсергә тейешбеҙ, күберәк булырға тейешбеҙ, башҡорт телендә аралашырға тейешбеҙ. Шуға күрә үрсегеҙ, башҡорттарым тип әйтәләр бит инде. Бәрәкәт килә ул, ҡурҡмағыҙ. Һәм ғаилә төҙөүҙең нигеҙе нимәнән башлана? Мына күп кешеләр әйтәләр бит инде. Фатир алам да, шунан кәләш алам, һәйбәт эшкә төшәм дә, шунан кәләш алам. Бәлки ул дөрөҫтөр. Бәлки ул дөрөҫтөр. Һәр бер кешенең үҙ юлы бит инде, бит. Без бит белмәйбеҙ, Аллаһ Тәғәлә миңә шул юл ебәргән, уңа шулай юл ебәргән. Һәр бер кешенең үҙ ауырлыҡтары бар, һәр үҙ еңеүҙәре бар. Кемдерлер кеше теге испытание була тип әйтәбеҙ бит инде. Һәм аңларға кәрәк, ни өсөн ул һиңә ауырлыҡтар бирелгән. Шундай шул ваҡыттарҙа һынмаҫҡа кәрәк. Ныҡ көслө булырға кәрәк. Аңларға кәрәк, ни өсөн ул бирелгән. Әйтеп киткәндәй, һәр бер ғаилә ҡоролғанда, һәр бер ир-егеткә минең кәңәш көслө булырға. Ҡайһы бер кешеләр бар бит инде эсә башлайҙар. Эскелектә проблемаларығыҙҙы
Затырыт булмай. Булмай. Югалтып, иә. Булмай. Һин ответственность алып кына эшләй башламаһаң, результат буласак. Үземә караганда, менә дисциплина дип әйттең бит инде. Миңа дин нык ярдәм итә. Иә. Дисциплинала. Һин көненә 5 тапкыр намаз укырга тиеш. Менә обязательно дип әйтәләр бит инде. Дисциплина булганда, менә иртән тораң бит инде, укыйың, кисен, контроль итәһең. Дисциплина аша теге иман булганда, яныңда тугандарың, дусларың ярдәм итһә, гаиләң күрһә эшләгәнеңде, бергә ынтылһаң, эшләһәң, Аллаһ Тәгалә бирәсәк. Шуңа күрә һәрбер кеше үзе дингә килә, үз вакытында, үз якындары, дуслары аша бәлки кемгәлер карап, менә Рамадан айында күбеһе менә ураза тотып карагыз, кем гомерендә тотмаган, намаз укып карагыз, һорагыз, буның бернинди дә нимәһе юк, бернинди дә кайһы бер кешеләр куркалар бит инде, ой, дөрес юлдан бармаска. Карагыз, кем менә асык алып бара, һорагыз, ынтылыгыз, моның бернинди дә насарлыгы юк. Шул дисциплина буласак, яңы теге гипотезалар аша проекттар эшләп карагыз, теге куркмагыз. Куркырга кирәкмәй. Һине теге һораганга авызга хукмайдар бит ул. Эшләп караганга ла хукмайдар. Шуңа күрә әзрәк теге инициативна булып эшләп карагыз. Һәм һуңгы һорау. Һез Мәккәдә булып кайтканыгыз бит инде. Ниндәй тәэсиратлар, тойгылар булды һәм ниндәй яңа үзегезгә фикер, фәһем алып кайттыгыз шундай изге ердән? Кичәге генә дуслар менән шул тема турында һөйләшеп ултыра инек. Бер ел элек ашыл, декабрь айында, ноябрь айында минең туган көн булды. Минең туган көнгә кәләшем, дусларым менән бүләк иттеләр бит инде. Мин былай да план кургайным. Мин унда машинага акча я башлагайным сынында. Машинага, фатирга акча я башлагайным. Шундай теге уй килгәс, калдырмайм, Аллаһ Тәгалә сакыргас, барырга кирәк дип, дусларыбыз менән кәләшемде лә алдым, дусларым, гаиләм менән барып кайттык. Ысынында авыр булды. Авыр булды, чөнки теге Инстаграмда караһаң бит инде, социаль сетьләрдә дә караһаң, еңел генә кебек барып кайту. Әмма ләкин унда ла һине нык испытаниялар көтә. Нимә ягыннан авыр булды? Физик яктан? Физик яктан юк. Психология ягыннан? Күбрәк, наверное, психология яктан. Һин унда киләһең, бөтә ер шарынан разный кешеләр, разный менталитеттар. Һине этәреп китерергә могут. Һиңә тиргәшергә могут. Һәрбер моменттар була. Һин үз ара тиргәшеп китергән башың. Шуңа күрә теге Аллаһ Тәгалә теге испытание бирә, наверное. Но Аллаһка шөкер барып кайттык. Менә тагын быел дусларыбыз барып кайтты, якын дусларыбыз. Тоже тәэсиратларын һорагайнык, куандылар, иттеләр. Шуңа күрә Алла бирһә быел да елның һуңында барып кайтырга ният бар. Унан ничектер тазарып кайтаңмыни? Шулайрак шундый уйлар бар. Һәм теге һәрбер этап бар бит инде, менә дингә килгәндә һәрбер этап бар. Унда һин бер тапкыр намаз укыйсың икән, бер тапкыр там ураза тотып караган икән, азак теге регулярно укый башлаган икән, азак теге үзеңә максат куйдың икән, нигә умрага барып кайтырга, малое паломничествога, азак ураза тотаң икән, 5 ай, азак садака бирәң икән, тиебит. Әкертендәп кенә матур итеп килергә була. Кайһы бер кешеләр теге баштары менән ынтылып керәләр дә, авыр булырга мөмкин. Шуңа күрә яныгызда кешеләр булһа, ярдәм итһәләр, һорарга кеше булһа, һорагыз, ынтылыгыз. Аңлашылды. Шулай итеп, безнең төп һорауҙар тамам һәм хәҙер безнең блиц опрос. Мында һеҙ ҡыҫҡа бирһәгеҙ ҙә була, йәки оҙон бирһәгеҙ ҙә була. Мин уйлайым, әммә һеҙ оҙонораҡ бирһәгеҙ дип, сөнки унда ябай һорауҙар түгел теге. Дольшемы, әллә биш бармаҡмы тигән һымаҡ һорауҙар түгел. Аңланым. Башҡорт теленең киләсәге бармы? Бар. Сөнки без бар. Сөнки шундай подкаст бар. Күп ғаиләләр башҡорт матур итеп аралашалар, һөйләшәләр. Беҙҙән тора. Буласаҡ. Замана башҡорты
ниндейрәк булырга тиеш? Бай булырга тиеш. М, Бай булырга тиеш. Минең уйлавымса, менә безнең күп ир егетләр, кызлар, кемдер матур результаттар эшләйләр, күбеһе күрһәтмәйләр. мгм, Күрһәтегез, мгм, үрнәк булыгыз. Үрнәк булһагыз, һеҙгә ҡарап күберәк йәштәр ынтылыр. Шуға күрә замана башҡорттары бай булырға тейеш, иманлы булырға тейеш мгм, һәм төп матур маҡсаттар ҡуйып был донъяла йәшәргә тейештәр. мгм. Тулыһынса килешәм. Һәм һәр бер башҡорт теле, рухы, халҡы өсөн нимә эшләргә тейеш? Беренсе уй китаптар уҡырға тейеш. Мгм, Менә үҙемә лә алай бер маҡсат ҡуям. Башҡорт телендә әҙәби китаптар уҡырға, сөнки менә уйҙарҙы теркәп, матур итеп һөйләргә ауырыраҡ. Әммә ләкин мин һиңә зур рәхмәтлемен, тағын бер тапҡыр әйтәм. Әйе. Миңә ныҡ оҡшай башҡортса аралашырға. Шуға күрә китаптар уҡыйыҡ. Менә башҡорт театрҙарында матур спектаклдәр үтә бит Әйе. инде. Йөрөргә кәрәк. Ҡайҙа ниндәй мероприятиелар үтә, барырға кәрәк. Шуға күрә бәлки берәй челлендж ебәрәйектер. Социаль селтәрҙәрендә Мөмкин. бер аҙналанып, бер көн булһамы, әллә гелдәме башҡорт телендә матур итеп стористарға Әйе. сығырға. Әйбәт. Эйе. Һәйбәт план. Очень бик текә идея. Мин уйлауымса, беҙҙе поддержать итеүсе кешеләр ҙә булыр. Эйе, без менә бит инде теге рус булған, ҡараған дуҫтарыбыҙға, әйбәт аңламаған кешеләргә субтитры Әйе. матур итеп рус телендә сығарга ниәт бар. Әйҙәгеҙ, эшләйек. Әйе. Ниндәй көн? Бәлки йома була, кесе йома була. Ҡарарбыҙ. Всё, һөйләштек. Тимәк, аҙнаһына бер көн башҡортса стористар алып барабыҙ. Башҡорт телендә. Башҡорт контенты интернет селтәрҙәрендә күбәйәсәк ала бирһә. Алай бирһәм. Һәм һуңғы һорау. Көс нимәлә? Көс нимәлә? Көс. Аллаһы Тәғәлә. Мгм. Иманлы булып, Аллаһы Тәғәлә ышанып йәшәһәң, көсөң дә буласаҡ, иманың буласаҡ, бай булырһың, мул булырһың һәм кешеләргә үрнәк булырһың. И был, как теге менә әйттем бит инде, Шамил Аляутдинов һүҙҙәрендә, инвестируешь в земное и вечное. Мгм. Шулай йәшәһәң, бөтәһе лә шәп буласаҡ. Шулай итеп, бөгөн беҙҙең һорауҙар бөттө. Хатта нисек күңелһеҙерәк булып ҡалды. Сөнки ысынлап та мин менә Рәмилде үҙем беләм, әммә бөгөн шундай күп инсайттар һәм һине төптәнерәк белеүе, танышыуы тағын да ҡыҙығыраҡ булды. Һәм беҙҙең ҡараусыларға ла ҡыҙыҡ булыр тип ышанам. Бәлки берәй беҙҙең һинең подписчиктарың араһында берәй һорауҙар булһа, Әйе. яҙһындар. Әлбиттә, матур итеп яуап бирербеҙ, аралашырбыҙ. Сулпан, һиңә ҙур рәхмәт. Башҡорт телендә контент алып барыуыңа, һинең менән теге уҡыу ваҡытында һөйләшкәндә, менә пландарыңды донъяға ашырғаның өсөн, молодец. Вот һүҙһеҙ, шулай уҡ Алла бирһә, күп итеп менә эшләргә яҙһын. Менә әле бында перерыв ваҡытында әйттеләр бит инде, һинең менән блогерҙарҙа подкаст төшөрөргә маҡсаттары бар, әҙерҙәр. Шуға күрә әйҙә, эшлә, ынтыл, интервьюны шәп алып бараң. Рәхмәт. Миңә ныҡ оҡшаны. Шуға күрә һинең был яҡта уңыштарың күп буласаҡ. Рәхмәт. Мин сикһеҙ ҡыуанып бөтә алмайым һине беренсе ҡунағым итеп саҡырғаным өсөн. Сөнки ысынлап та мин вау тип ултырам, просто вау. Һәм һинең яғаттарың өсөн, һинең үҙең шундай булғаның өсөн, беҙҙе илһамландырғаның өсөн, алға әйҙәгәнең өсөн ҙур рәхмәт. Подкаст кешеләргә оҡшағандыр тип уйлайым. Бәлки берәй нимә оҡшамаһа, яҙығыҙ, уҡырбыҙ, яуап бирербеҙ, төҙәлербеҙ. Бәлки менә рус телендә кемдер әйтер, менә рус телендә һөйләшеп ултыра. Беләм, шуға күрә әйттем, әҙәби китап уҡырбыҙ, матурыраҡ, күберәк һөйләшербеҙ, ынтылырбыҙ. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт, Рәмил. Тағын берҙе һиңә әйтәм. Рәхмәт, һине арытып бөттөм инде. Беҙҙең ярты сәғәттән. Рәхмәт. Һәммә ебәрмәйем. Ҙур рәхмәт. Һәм һеҙгә лә беҙҙең менән ҡалығыҙ, беҙҙең проект. Мин исемен һаман ятлап бөтмәнем әле. Һөйләш, һаҡла, үҫтер. Башҡортса подкаст. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Пока-пока. Һау булығыҙ.